Nah. Nah, ini nih. Ini ngeduin seminar apa dan? Itu aja. Apa ini janur? Luar ini, ini. Jangan tuh di ini. Nah, dini nah uli dini. Ada kuluk dini. Hah? Ngidang kamera dini yo. Yang ini dawur apa pasti? Cang ngejang di meja. Cang ngejang di meja. Coba, coba. Coba, coba. Ini, ini lentengan coba. Oh, itu lentengan coba. Nah, lakuang malu kene itu, Bli. Suba ada kamera nito. Ada tuh. Nito. Ngidang yang bicara. Depan meja jang deh. Ane ne bo, ane ne. Depan meja nah. Nah, nah, nah. Oh, ini mencelep mai ya. Ah, itu wé. Ah, itu wé. Heeh. Eh, dadi buka ya, buka. Melak kauh, melak kauh. Tun, Dik. Tun, tun. Nah, atau bio. Kanan, kanan. Kanan, bin, Dik. Heeh. Lo ada tunan. Lo ada tunan, lo ada. Lo ada tunan. Nah, tobo, tobo. Bin, bin, bin. Tun, tun. Nah, kanan, Dik. Kanan, bin, Dik, kan. Kanan. Tuni, bin, Dik, tunin. Kipok tun. Oh, kipok tun, bin, Dik. Terus stop, stop, stop. Kamu tuh. Ini coba, ada nak lewat, ini coba nak lewat, nak lewat. Ayo lu, ayo lu. Eh, peneké bin, Dik, kan. Peneké bin, Dik, peneké bin, Dik, jangan. Kipok menek bin, Dik. Nah, stop, stop, mantap, Bang. Kau tahu. Jangan sawen sing pilih nah. Aduh, kene macam gitu ya. Thank you. Gelap romantis, ya, aduh. Oh, biasanya udah bener, nah. Gelap romantis, ya. Cakep. Gelap romantis, aduh. Nah, iya, gitu. Gelap romantis. Thank you. Thank you. Cik. Nggih, izin tukang sound system juga. Dados penek indik mangkin tiang, Pak. Cik. Balik, nggih. Cik. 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 Nggih, aduh, nami titiang aturang ayah, ka peken meli jaja begina, meli bubuh ka pejaten. Titiang demen dadi pragina, penabuhnya ganteng-ganteng. Tepuk tangan untuk penabuhnya, ini luar biasa sekali. Aduh, nami titiang aturang ayah ring Griya Jambe nggih. Nggih, punapi gatra? Nggih, sampun ngajeng? Nggih, tiang guru. Nggih, tiang nak malih jebos, tiang nunas ini wénten ten kénten nggih. Ha, riki nggih tiang aturang ayah ring Griya Jambe Wanasari nggih. Ha, luar biasa. Sadurungnyané titiang matur dumun, lugrayang titiang dumun antuk pangastungkara titiang dumun. Om Swastiastu. Inggih. Nika sané colék tiang Bapak sira basa nika, Bu? Ah? Ya? I Brajuk. Kedis tuh I Brajuk. Tapi nak napi nggih, tapi titiang aturang ayah, mugi-mugi prasida semeton titiang sareng sami sampun wénten mangkin atma wedana, ten kénten mangkin nggih pamekasnyané, mangda raket rumaket raga masemeton sareng sami, ten kénten makudang-kudang raga ngoyong di Bali sing madan adan besar madan yadnya, ten kénten nggih. Yadnya nika napi? Yadnya adalah korban suci yang dihaturkan secara tulus dan ikhlas. Manah ikhlas majeng ring semeton titiang sareng sami, nyarengin yadnya mangda labda karya, ten kénten nggih, nika sané patut mangda raket rumaket, saged mangkin semeton titiang sareng sami wénten ngilet-ngilet sakadi prembon mangkin, ten kénten nggih. Ha, nami titiang aturang ayah mangda pang pakedék pakenyum semeton titiang sareng sami, ten kénten nika sané tunas titiang banget titiang nggih, nami titiang aturang ayah ring griya. Picek nami titiang aturang ayah ring Griya Jambe. Oh, tumén tiang aturang ayah riki, titiang memperkenalkan diri dumun, ten kénten nggih. Nggih. Titiang memperkenalkan diri, titiang mapesengan Gék Irah Sianida. Kedék kan ibu néné, no? Apa ten kénten ibu? Sugra Ibu Megawati lewat dulu. Nggih. Nggih, titiang mapesengan Gék Irah Sianida. Yén nak Bali nak wénten nama, ada nama, ada arti. Ha, nama titiang nak wénten arti, Bu. Ha. Gék Irah Sianida, Sianida, siap mencari suami muda. Inggih, dia udah memilih ngalih tunangan, Bu, jati, Bu. Dia pengen, dia nak pesan sareng mémén tiang jumah, Bu. Gék Irah, Gék Irah, saged Gék Irah dija ngiga, da ngalih memilih ngalih tunangan. Oh. Tiapin gogo jelék bagus tuh nomor dua, yang penting ané pertama tuh tresnané tulus né alih. Oh, kénten. Tiapin jelék, tiapin ten kénten, sing majeneng, yang penting sugih. Kanggo, Bu. Nggih, nami titiang aturang ayah mangkin mriki ten kénten nggih, sareng penabuh luar biasa niki, penabuh saking napi, saking griya niki? Sami, ada nama tabuhnya, sanggarnya? Tan. Duduk-duduk kok nyapa penabuh, ha? Ah, mau ke mana, sayang? Beli timpal kolok tuh. Ini ada timpal tuh. Terus ini ada apa? Hah? Trololol. Hah? Trole. Celole. Gas celole. Oh, jadi pasti kan main juga nih, ya. Mau ke mana? Dunging danging, dunging danging, dunging danging, dung. Dunging danging. Ampura, Bu. Dados bakal ke rumah sakit Bangli nika. Siap. Oh, ngoyong, Mas, ngoyong, ngoyong, ngoyong. Kawan coba tabuh, ya, begambar, begambar lagi, ya. Kita bukan begambar, boleh kok. Ayo, oh, ibu coba kursi besi. Di Déwa Ratu. Cek demen yang acara naya, Bu, jati nggih, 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 jambe. Kadang acara prémbon mangkin, oh. Pecalang luar biasa. Oh, leng rika jam 7 tiang ampun neked riki, Bu. Oh, tiang nak majanji pragina jam 7.30, sampun mulai jam 9, mara pesuang. Oh, majanji ada pecalang di muka, seret, parkir di muka, hap. Pecalang ajak dasa. Oh, matakon tiang sareng Bapak, "Swastiastu, Pak, nggih, swastiastu. Jero pragina nggih, nggih, Bapak. Jati niki ring griya Jambe nggih, nggih, jati." Oh, ajak dasa pecalang mangkin nyanggup ngatin tiang niki, Bu. Oh, bang tiang tugas. Wénten pecalang ané cenik, wénten pecalang alit tegeh, wénten pecalang ané paling gedé ya. Oh, ané paling cenik bang tiang tugas ngaba tas. Oh, ané paling tegeh bang tiang naktak kantung. Ini dulu ke Bapak gimana, Mas, nih? Wénten biasa Bapak paling pecalang paling mokoh, sing apa-apa. Ih, tapi ke bakal tiang iki, Pak, sana bakal. Pak, boleh, Pak, wénten gaé, nak kénten nggih. Pi, jak mara tiang nangkep di belakang, seret penyangga luar biasa. PKK kenceng-kenceng. Oh, napi man icén tiangé, wédang polih, kopi polih, oh, jaja polih, téh polih, luar biasa. Seluruh Bali tiang ngaturang ayah ring griya Jambe, ternyata kopiné misi cap, Bu. Mungkin cap Cemiroto. Tapi dari napi nggih, tiang aturang matur suksma niki antuk penyangga luar biasa. Kan kita nika sampai mau kematian atur ayah, kan kita kesarangan penambah luar biasa. Iya, tukang saya. Ah, tukang kecek. Dah mata deleng, oh. Ni juga tukang kecek, kan, oh. Tukang gong. Becik api, ini tukang gong. Jadi mau kayak begini, mau ke mana, Bapak? Mau ke sana? Ah, Bapak! Ibu, ternyata Bapak itu buang. Mau ke mana, Pak? Mau ke aku. No, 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 Bapak ya, no, no. Ay, jangan bilang-bilang itu, Bapak. Di mana kita ngaturang ayah, Bapak? Di Griya Jambe malu, anjir. Ayo, penabuh bening, yuk. Yuk. Jaja satu, jaja uli, tiang butuh dakén Bali. Jaja satu, jaja uli, tiang butuh dakén Bali. Beli mula anak wani bagus, bagus beli Kadi Arjuna, ngaé tiang jatuh cinta mati. Bilang kita manuat beliné, tetep masih raga begini, abah tiang, kebelek, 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 kebelek. Melet abeli ya mula lengké. Eh, Bapak, eh, Bapak ngerekam, wah, rekam tuh nyonyo rekam, ah. Aduh. Nggih, terus, terus, Bapak. Aduh, siang Singapura niki, Tuan Haji. Siapa sayangnya, Tuan Haji? Siapa namanya? Hah? Moné Manten. Oh, nggih, ampura nyata mataken adan. Siapa namanya? Manten. Moné Manten. Nggih. Bapak, ampura dados yang mataken. Sekadi iriki ya, no manten. Oke. Dados yang mataken apa? Kari kenceng, Pak. Oh, ampun, Letnan mundur. Oke. Makta rabi mriki. Nggih. Boleh, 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 boleh. Ampura nggih, Bu, nggih. Ternyata riki agak lenga-lenga. Ah, mula, ah, mula. Oh, iya. Oh, ampura tuh, Haji. Ah, tuh, Haji. Jangan kayak gitu tuh, Haji. Bapaknya luar biasa niki nggih, suksma niki nggih. Nembe tiang aturang ayah. Pang ten tiang kuas-kuas tiang mangkin ngaturang ayah ten ngenten. Oh. Pamekasnyane wenten yadnya riki madué titiang nyama. Oh, jegég listu ayu kéwala sing midang bangun sembang-sembang lah. Jati. Yén jaman pidan, jaman jani nak malenan sané mamelen napi. Yén jaman pidan, bajang-bajang truna-truna ni sembang-sembang napi jemak. Nyampat, ngepel, mabanten. Nika pateh luirnyane. Yén cara jaman jani, bajang-bajang truna-truna yén sembang-sembang napi jemak. HP. Uling semeng nyemak HP, uling tengai nyemak HP, uling peteng magadang lemah nyemak HP. Ngelah nyama ija lakon lagi lintang, nang jegég, niki nang jegég. Terus sami ibu-ibu madué okol lanang-lanang kari jomblo, niki dados, Bu. Gék. Coba lu, coba, Gék. Gék Mita. Cek, cek. Bapak malih jebos, ampun kadrep foto Pak nih. Saru Bapak bisa mapotrek ajak sing foto. Gék. Oh, gak kéweh asal ngemanggo sing nak jegég. Keras deh munyi, Pak, kéné, Pak, pang majingah, Pak. Pak pecalang. Dia mulai papa tuh langsung pasti. Gék. Iya. Oh, ampura Ibu nggih. Niki agak céngcéng kedés gini, Bu. Tuh, Gék. Apa? Cara ngawak dirurung kita mau munyi. Sajan kita, sajan kita, gelar, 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 kita sang dongok, kéngkén, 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 kéngkén. Eh, adéng-adéng, nak, pang pirang semeton, nak, riki nonton, nak, eh. Oh, gitu. Nah. Nak kéngkén, adé rai, gelar, gelur, kita selat tembok, adé rai. Ah, ini mah pesu yang cerita. Apa sih macam semeton ini pesu, pesu ini, nak. Oh. Eh, ini nak bareng-bareng tuh gitu, yang kita nak jadi, nak jadi lah pesu tuh. Ah, pesu ini. Nah, coba saya ada di penonton di Jawa. Ah, Kak, pun siaga, Kak. Are you ready? Bin makipak-kipak, bojog cara bojog kapal lunak gitu. Sing dados kéto, aja nak kéné, nak lingsir sing dadi kéto. Oh, kéto. Aja, Dé Rai. Iya. Ketonan tiang pesu sing kéto. Kéto. Oh, itu penonton tepuk tangan pang semangat luar biasa tiang pesu. Panas tepuk tangan mun semeton titiang sareng sami pang semangat luar biasa, ada kénten. Pang semangat. Ya, capcus Karita. Nah, yén kéto, yén kéto, ngonyong, ngonyong, ngonyong malu ditu, nah, Dé Rai. Ija ada konyong dini, sang ada sing konyong dini ya. Pusungané ngai, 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 ngai. Nah, pang kéto, pang kéto, nah, bebas, nah. Nah, pang kéto, pang kéto, lagi, bebas, lah. Inilah manusia aneh tapi nyata. Maksudnya, manusia aneh tapi nyata. Ibu apa krimik tuh, Seng? Apa krimik nak kéngkén? Eh, tetulih, tetulih, liku cara bangkung. Wéh, ya lah bangkung. Wah, Ibu, ah. Bayar aja bangkung. Kenapa? Kucing. Ah, jangan Dé Rai. Ya. Ini jalan yang pestuun nenek itu cingan aja jeng kene tegak. Tuan. Oh. Ada, ada, tuan. Ada, nah. Bu Haji, swastiastu. Swastiastu. Bu Haji, tunas tulung jebos nika tata kidang tuun ring undang-undang, ha? Tapi? Terus? Dengan napi sarana? Pak, naikin dikit suaranya tiang, Pak. Cik, cik. Gedéné beli munyiné beli. Cik. Tuh, nyari. Tuh. Cik, aé cok pais tiang, cik, kan tabungé, cik, nggak nedumengé. Oh. Tukang tendang, beli. Ais. Sing bener. Aduh, penabuh bebeki, saya mula, ah. Saja. Mana tuning hadap belakang, tek, tek, tek. Cara kambalan bangkung, gitu lah. Cara kambalan gerbang bangkung. Aja, itu tuh cingana penabuh luar biasa, alit-alit dija bé ngalih sing gitu. Dija bé ngalih. Dija bé ngalih, dini, dini, Konyang dini. Berondong-berondong penabuh, ha? Ah, berondong-berondong. Oh, yang nolih sing ada penabuh tuh, neng, ini, ini, bapak-bapak. Aja, berondong-berondong, konyang, swastiastu. Sira wastan, Gus? Sira wastan? Tuh cocok ajak luh, asli. Cocok. Uling segi potongan body kan cocok. Cocoknya kéngkén? Yé, yang ada body tuh madan body chubby. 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 Apa artinya? Cara babi. Sing dadi kéto cara babi nak orang anak. Kenapa? Sing dadi kéto nak bagus, cingak nak bagus kéto nak alit. Nawang ané dija né? Dija. Di artis-artis Jakarta, ané semeng-semeng né. Nyet. Swastiastu, subuh. Bi, kita yang mangutan ya, kan? Gitu, oke. Mula mahal kenyem nak dini, oh? Oh, tuh sopo? Oh. Ada di muka, eh? Nyem. Bang Jarwo. Swastiastu, Gus, nggih. Aduh. Tuh kéngkén lima misi lumut. Kan lumut. Né lumut di sini sing masiram sanai. Eh, ngawag-ngawag itu sing lumut dané. Apa? Tato. Oh, tato. Gitu jadi. Nah, kéngkén. Eh, terus, terus Pak Jokowi lewat, terus, terus. Swastiastu, pang berek kadén cang, sing Jokowi kadén cang. Eh, ngoyong. Kéngkén. Baru Pak Jokowi lewat. Oh? Ada, ternyata ada artis Mahabharata. Siapa? Kakek Bisma. Swastiastu, Kakek Bisma. Aduh, dong Déwa Ratu jenggot. Ah. Aduh, bisa seleb-seleb tadi, oh. Ajang bapakné mula buang. Yé, ya kalau potongan bapak tuh. Oh. Ibaratnya ada pantun. Pantun nih. Canang gedan maraga manggis. Artiné? Meli salak di Bedulu. Cakep. Mula siteng barang bepak cara siteng cara linggih sakéwala bawak sing misi bulu. Seken. Eh! Ada kéto. Nah, cang dot malin seken apa sih? Takon adané malu. Sira wastan, Pak, Pak. Yang asli napi palsu? Ah. Ini ki is wanita asli. Ya. Wah, asli. Napi niki? Napi, napi niki? Napi? Niki kenyal-kenyal. Dot malin niki, balin niki, balin. Ah, jangan bapak niki. Bapak tuh tak berpikir. Berpikir deh. Kenyal-kenyal tuh orang kéngkén. Apa? Né liku-liku né ogoh-ogoh apa penyu né? Sing ada itu. Umat kéngkén. Ah, jangan, Pak, tiang tuh asli, Pak, tiang tuh cewek. Lama artinya cewek? Apa cewek? Coba cek, pasti wek. Ceweknya sing sombong. Maksudné? Yé, cewek. Aw. Yang berbeda. Berbeda nih? Taén beli martabak spesial. Taén? Taén. Taén? Kan di peken pindah kan? Aw. Di gedung Mario. Lah kan taén kan? Aw. Ay, taén beli martabak spesial. Taén. Ah, kuda taluh nih? Dua. Patuh. Oh, nyi misi taluh dua? Hah? Nyi misi taluh dua? Nyi. Nyi? No. No, no. No is a no. Men, nyaman éngkén maksudné busan tuh? Jangan matakon. Oh? Martabak spesial. Oh? Kuda taluh nih? Dua. Patuh. Ngeling apa nak niki, artiné cedok. Apa cedok? Coba cek, pasti ngelendok. Sing, ida lén. Man? Cetik. Artiné? Coba cetik. Aduh, tuh kamu juga boleh nggak bilang-bilang gitu? Kenapa? Ah, marah sama Aji. Ijo lakon Aji. Ternyata Aji pemalunan. Pemalunan. Ilfil. Ya, maksudnya ada ilfil, kita ada. Dan Déwa Ratu, swastiastu, Bapak. Aduh, yang diketo-keto Bapak ané makumis tuh. Kéngkén tuh. Aduh, diketo-keto cingaé kumis sarorap meru nawangnya. Yé, berkumis-kumis ngalih. Oh. Ané kumis-kumis ngalih. Oh. Rayu nah, Bapak. Rayu malu pantun, Bang, malu Bapak. Éngkén pantun. Bapak cingain bungutnya mogé ya. Apa bungut? Man. Gegirian nih. Man kéngkén. Raga dari pergina ada tata titi raga mahabahasa. Kéngkén dong. Halus bahasa halus bungut tuh. Apa itu? Penyaplokan. Luas bojog teko lutung sangsot cang aslinya nah. Cangkem gitu nih. Cangkem. Hah? Bapak cingain cangkemnya mogé ya bapaknya. Baik, Bu, kabarnya. Ya lengkap cangkem Ibu disampaikan. Alon-alon, Bu, sampun nganggén pampers, Bu? Sampun nganggén pampers? Nawang kéngkén Ibu nekep. Kéngkén. Aduh, boné no. Sing ada kéto banten malu bang bapak ané makumis tuh. Kéngkén. Ajan hujan gerimis di ujung pandang. Ah. Eh, sing nén malu. Kéngkén tuh, Bapak kéngkén. Kéngkén bedak tuh. Nyi ngaén tiang jegég kéné bedak. Oh, minum, yé. Meli ubi di semarang hujan gerimis di ujung pandang. Artiné? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang. Bapak, Bapak nganten yuk, Pak, yuk. Bapak jangan mau sama dia, Pak. Kok jangan? Mau cium, Pak. Cium, mau cium sama Niko? Niko asli, Niko makatik, yén tiang asli cewek, Pak. Bé, berjadi orang aku cewek gelita-gelita, eh, ada awak Sumendro. Wéh, nyén orangnya dan cang. Sumendro kan? Dona orang-orang dan cang di Tabanan. Nyi cang lekad di Tabanan, onyang ida dané sareng sami nawang dan cang Sumendro. Kan di Peken Kediri itu kan? Aw. Oh. Nak cang mapura masuur ditu. Men dija nyi? Bapindah. Kija pindah? Di Dauh Palo. Nah, Ibu sesai penyengit dia di Dauh Palo nggih, Bu nggih. Ha, Ibu, ha. Ah, cang, yén cang adan cang jegég né pang ida dané sareng sami uning dini sing kéto. Kéngkén jegég. Ah, adan tiang inggih perkenalkan, ibu-ibu sareng sami wastan titiang Gék Lita. Gék Lita. Gék Lita Ayu Alep Molah. Ah. Yang biasa dipanggil kalau pagi-pagi, pas mesuwun né. Kéngkén? Eh, Bajro. Oh, Bajro. Oh, sing Sumédra. Oh, sing. Eh, Bajro. Nggih, bénjang yén Ibu lewat ring Banjar Anyar Kediri. Leres nika wénten toko Manik Pancing, nika penjeron tiang. Tiang dagang pancing nika. Nggih, bénjang Ibu yén singgah ka Peken Mambal, Ibu nggih, dados nggih, pekené macet nika. Nggih. Ané ada Aqua nggih. Éling simpang nggih. Ngujang? Mau tumbas bunga cempaka. Oh, iya, ada cempaka. Tapi sengkala. Sengkalané kéngkén? Bebangkrut. Bangkrut? Mama bunga, teh mama bunga, kéngkén? Man, kéngkén caranya masih siap-siap deh punyan-punyannya, eh? Saya beralih profesi, cang. Man, dadi apa? Dadi kuli. Kuli apa? Kuli bangunan. Oh, dong, iya, ada masang batu sikat, ada waktu di Tabanan tuh. Man? Mapan ada karya nih. Oh. Masang tetaring nih. Nyén? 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 Ya, nama takon nyén. Aléak, Ibu. Sing, ya, lu masang. Nyén, ya? Hah? Ih, masa cewek cantik-cantik gini masang tetaring? Hello. No. Zaman sekarang perempuan nih, cingak ada tangan yang harus tuni menjalan naik. Kéngkén? Gua udah capek pedicure, manicure, malu, yé, tawang. Apa? Bedengkur? Pedicure, manicure. Kéngkén bibih pang kéto? Pang nyak kéné, bénjang, suud ngigel uling di griya. Benar. Melali kemu ke Peken Dauh Pala. Benar. Meli séla. Kéto. Tambus. Kéto. Tuh panas-panas sama. Tuh bahasa Inggris belokoran. Aja, kéto. Aja. Aduh, Aji. Melah linggih sénter, aduh, Aji, nyinah nika. Nggih, swastiastu. Aduh, sing. Sekan tabuh, sekan tabuh iringé jebos tiang ngendingin Tu Aji, nggih. Kénten. Nggih. Ngendingin Tu Aji. Cek langsung mau kan Tu Aji. Tu Aji ya nak takut. Kéngkén? Takut. Aduh, liku nih kalau tekon ya, kok raksasa kalau mesum ini gitu, Tu Aji. Tidak ada gitu, ada. Aduh. Magending nah, kebiasaan apa? Heeh, magending, magending, gitu, gitu. Nah, apa nabuh luar biasa. Nabuh luar biasa. Bisa pengamal duo. Apa? Jok keras. Oh. Jok manis. Terus? Ini mara prémbon. Jadi mara prémbon. Banyak disuud nih. Kéngkén? Mara matampéhan. Oh, matampéh suud di berarti mah suud matampéh ya dah. Ah, jangan gitu. Ngujang? Kamilu. Ngujang nah? Banyak majar-ajar kamilu. Ai sing milu sih. Nah, kuang sekah bisa. Wéh, aduh jiping. Sing nanti gitu. Ampura, Bu, wénten kuda sekah, Bu? Wénten kuda? Kalih. Oh, kuang pinsik, Bu. Nyi sing dadi kéto aja. Madak nyi di menyaman nyi kéto. Nyén aja-aja nyi kéto. Yén sing cang mai. Nyi pedidi ngledek dini liku nyi bangkon orangnya. Ampura nggih, Bu, nggih. Nak kénten ceritané, Bu. Nak awalnya ten niki jak tiang ngigel, Bu. Nak wénten liku tiang mari siki, kalau gelem, Bu. Gelem poloné. Oh, bisi poloné. Aja, nggih, Bu, ledang ampun nak wau tiang telepon wau siki sareng semeton titiang. Agak tiang ayah jebos. Ijau kaketang tiang. Ditu di Wonosari gitu. Nak ngujang, ada nak sekah, kénten raga. Tiang nak sedeng kéné busan manting ditu suka kret, kret, kret gitu. Cingak na bae tiang lah, kéné tu cingak na do. Lah, bulung batis tiang tonden makuris, bau. Ajan, sing ada persiapan, dadina tawangnya. Aduh, sebagai perempuan itu Hah? harus apik. Harus apik. Boleh ibu-ibu di sini. Cingak ibu-ibu, eh. Yén suba ibaratnya raga wanita. Wanita? Wanita tuh harus bisa merawat diri. Itu yang pertama. Ah, yang pertama. Jangan suba makurana. Oh? Karena ada prinsip nih. Prinsip nih? Uang suami milik istri, uang istri milik istri. Oh. Uang suami milik istri, uang istri milik istri. Dong nyi gelah gaé tuh. Ih, sing, makanya ya raga dadi nak luh, nak paling gaé paling kéweh tau. Gaéné paling kéweh. Karena kéngkén? Kéngkén? Uling banten nak luh. Nak luh. Uling di peranten masak anak luh. Nak luh. Metaki-taki konyang anak luh. Iya. Makanya dalam kitab Aswamedha Yadnya, Krishna pernah berkata, Apa itu katanya? Sebesar sekecil apapun yang yadnya engkau persembahkan, tanpa adanya wanita, yadnya itu tidak akan lengkap dan sempurna. Jadi sayangi dan cintailah wanita. Nunas tepuk tangan wonten ané sareng sami, yo. Tuh cara bapak ané makumis tuh sayangi wanita nggih, Pak, nggih. Oh. Aja sekali tiang sayangin, tiang jadi dini. Oh. Bapak, tuh bapak tuh gitu melinggih, Pok. Aduh, jangan tiang anyang-anyangan bapak tuh ditu, Pok. Makanya bén Pok ada. Apa? Krishna berkata, Krishna berkata, barang siapa barang mengambil lebih dari satu akan mendapatkan potongan. Potongan apa? Krishna oleh-oleh. Ya, Ibu. Pat ben besekah. Magending. Magending, magending. Magending aja. Dugase ento beli ngorang sayang. Ngorang sayang. Tur nyambetang takut kehilangan. Nanging né jani makejang malénan. Ragan beli milih nak lénan. Layang-layang. Kéngkén to? Swastiastu, Aji. Kantun mauntu. Tan sampun tan. Oh, Tu Aji ya koné mak kéné untuna mété. Apa to? Sing magigi. Benar. Swastiastu, Tu Aji, salim dumun nggih. Kayun mamitra sareng tiang. Apa mamitra? Maksud nyi, eh? Ngawang-ngawang. Jelék sama mitra. Jelék. Yé, kadangnya apa jelék sama mitra, pasti mitra ngalih timpal. Oke. Mani cang liwat mai ngaturang ayah, dija sakéné cang ngaturang ayah, ka petengah cang mai ka griya. Ujang. Nginep. Nginepin Tu Aji, eh. Jangan cemburu rabinya. Sareng rabi, wénten rabi mriki. Sampun kari, kari. Sampun dah. Aduh, siap, ha, Tu Aji. Ayo nganten ya. Yé, yén Tu Aji nuang cang sing kéto. Kéngkén? Di malam pertama. Kéngkén? Ajak ngaé tradisi cara di Munggu. Apa to? Makoték. Makoték? Makoték. Nah, langsung masakapnya. Masakap apa? Maksudnya kan wajar aja. Oh. Masakapan. Masakapan. Tung, Mbak. Dadi apa kelem? Tung, dadi apa kelem, sing ada kéto, muni jegég cang. Nak Tu Aji nak. Eh, nak, dong magending lagu to. Apa? Lagu keramat. Lagu keramat. Iya, cang ada pengalaman. Pengalaman apa? Acara wedding. Acara wedding. 3 bulan. 3 bulan, ah. Odalan-odalan. Odalan. Iya, mah takon ya ibu-ibu. Kéngkén? Ibu, ibu-ibu makasami wénten request lagu, besik ya. Apa? Layang-layang. Untuk ya. Layang-layang, kan? Hah? Nama nak to jadi ngetren to, ajan. Ben pok beli. Iseng tiang jani manuturan. Unduké tiang jani padidi. Marasa tiang sing ngelah kekelan. Mangipi tiang ké anaké bagus. Pelih, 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 meni malu nak lakuang. Ya ngrekam bapak bungut cang rekama. Eh, ngoyong. Kéngkén? Para lu ngerayu. Oh. Ibu tuh kedék. Ané cén? Cang curiga aja ibu to. Mai kéngkén? Kadéna rabin, cang asané rabin to. Ya, ya rayu bapak ini. Kata rabin nih ke bungi. Eh, terus apa itu? Termasuk terus. Wéh, sudah digendong di sana lingsir aja. Bapak. Aduh, oh bapak tuh ngerekam, Bu. Oh, sing, sing ngonyong malu. Ya bapak ngerekam. Oke. Itu kamu laku kamera mapecik sing. Yé, nak ada perbedaan ngisi kamera. Kéngkén? Yé, nak truna-truna. Oh? Ngaba HP. Ngaba HP? Pasti tangan kanan. Tangan kanan. Ngaé story. Ngaé story. Cekrek. Cekrek. Halo guys, hari ini aku ada di Griya Jambe. Ya. Pecik tombol dua kali, tek, tek. Badingan. Badingan. Oh, benar. Tuh, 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 truna. Tuh, truna, truna. Yén bapak-bapak. Kéngkén? Lén. Kéngkén lén, nih? Tangan kiri. Tangan kiri. Becik tangguh tangan kanan. Cekrek. Oh, story, seret. Halo, hari ini Bapak ada di Griya Jambe. Ah. Jadi ngebading kamera, Ah. saya pecik dua kali. Kéngkén? Bading HP-né seret. Kedék. Yé, udah kedék. Mula kéto pesan bapak itu, ya itu ngerekam bungut cang sing kéto. Ya kalau lagi ngebading kan? Ah? Duh, bading langsung aja ya. Sing, sing, dateng buan cang, eh. Cang nak berpikir. Berpikir deh. Bapak tuh ngutu, Oh. ya tuh anggo gena. Oh, swastiastu. Bé, pasti megaé di Banjaranyar, oh. Ah, beli. Ah, pasti megaé di showroom motor, oh. Ayo, ayo, nak seken, nak seken di Banjaranyar tuh megaé, ayo tepuk cang, eh. Oh. Ayo, cang apa motor, kene biasane ya, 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 liwat cang di malun showroom motor, cang megaé. Kéngkén? Gék, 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 gék. Kéto ke, Cang? Oh, betul kéto? Oh, cang jual mahal. Kéto ya, Cang. Sudah biar cang liwat. Kéngkén? Gék, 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 gék. Gitu, ah. Langsung cang masaut, ijo ngalih kamar mai, gitu, saya. Adi on point saja sih. Mon, saja. Kenalan malu, Nek. Kenalan. Siapa namanya? Siapa namanya, gitu. Di mana rumahnya? Oh. Berapa nomor BH-nya? Wah, adi nomor BH? Emang apa? Iya, sing tadi nomor WA. Oh, itu bahasa Indonesia, WA. Bahasa Indonesia. Bahasa Bali, Leng. Apa? Wo. Wo? Oh. Wo? Nomor wo. Nomor wo? Bahasa Bali kan o. Ya, itu aja ada. Makanya sebutan sebuah sing gitu. Benar. Ini bang tari joget. Ah, kan dah. Tari joget? Pergaulan. Hah? Tari pergaulan. Iya, betul. Tari joget. Bumbung. Artinya? Suling besi. Artinya? Beling bom sing misi. Wak muani. Ayo. Ini ngalihan cang pengibing. Nah. Alihan cang pengibing. Alih pengibing. Oh, ané sekar-sekar alih. Cang nyemak kipas malu. Ayo, ané banyak para semeton titiang sareng sami jagi asal ngaturang ayo jagi durus nggih. Nggih, pengibing. Bapak, kaya ngibing, Pak? Ayo. Sini, Pak, ayo. Boleh? Ayo. Nén malu, nén malu, cang, Mas. Oh. Nah, nah, nah. Si beli ini gara-gara. Tuh, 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 tuh. Nén malu, nén malu. Gitu. Mana cocok ke kawan dia, Pak? Sila nih, Bu. Mula tepuk tangan, Bu. Niki Bapak. Nggih, ayo. Sing kéngkén, kebatang ke tangan, sing. Percis cara dangap-dangap di dalam. Goblok nih, goblok, Bang, jaipongan, jaipongan. Gelut ke Bang Yang, yang gelut malu Bang Yang, ya. Sing kéngkén, gelut malu. Foto malu foto. Oke, itu apa tiga, ke? Hitung, satu, dua, tiga. Langsung kayak foto prewedding. He, he. malu, meneng malu. Nak kéngkén ba tawang, ba tawang jogéd muani. Dong Déwa Ratu toh. Adi uyak ibu adi. Napi? Oh, istri. Oh, cingak bapak tiang istri? Ha, bapak. Tapi dan nggih, nggih. Suksma bapaknya ada bimbingan nggih. Bang malu gending. Engkén. Mawali bapak, mawali ka Mrajapati. Ampura, Pak, nggih, anggén tiang bercanda nggih, Pak, nggih. Aja dong Déwa Ratu. Tak udah ka Mrajapati. Aturan ayah, aturan ayah, aja. Selamat kena rahayu tuh, né mau utama. Apalagi semeton titiang sareng sami nek tuh artinya pang banget luar biasa. Benar. Oh, jadi makanya jani. Dén malu. Nggih. Ya mara cang ngibing ja bapak tuh. Kéngkén. Ya mara baik cang ja bapak eh. Kéngkén. Wayah pun parfum nih. Kéngkén parfum nih. Yén ida dané nih lanang-lanang nih truna-truna kan luung parfum nih. Heeh. Apa Casablanca. Heeh, gitu. Cempaka. Oh, nama bapak eh, po? Kenapa parfum bapak ah? GPU ke po nih. Mana lingsir? Oh, lingsir. Bapak suud musuk pisan. Apa maksud? Musuk, musuk, nah, yang tak tambah nang orang musuk gitu. Oh, mau urut gitu. Oh. Di gumi enak urut ada musuk. Jadi nak pengayah raga sing gitu. Oh, raga pengayah. Kan jadi raga pengayah jadi. Aja. Pamekasné wénten nah yadnya jadi sing gitu. Sayuwakti. Jadi raga dan istri-istri jadi pengayah raga di perantenan. Raga ngoyong, ngaé banten, sesikep raga mau perkara. Oh, iya gitu. Jadi, pang sing kéné, pang sing kéto, kan raga ngelah tipané muani-muani jadi. Aja. Ha, dija tipané muani-muani sing tepuk néné no. Yun, nak busan nang orang di kéné. Kéngkén. Nama makarapan, nak kal ngaé tetaring, nak kal ngaé magenep, pada kal ngaé kelangsa, kal ngaé kéné, apa nana, anggo tusuk saté gitu. Saté. Oh. Jadi raga dina nak luluh, kéngkén benah raga ngaé di perantau, ngaé di kopi, benah ngaé gitu. Saja. Sampai ngalih raga di tipané muani-muani jalan, jadi nak gitu. Oh, gitu. Jadi raga langsung ke mriko jadi gitu. Benah. Aja. Haye ning kéto, jalan rai jua madadaan. Titiang wantah sairing terus mapidadangan. Gagancangan pejalané tan reredan. Mamargi Nyang ducoy. Ada, Bu. Hehe. Akhirnya ketemu lagi, coy. Wah. Hah? Sing, sing. Umum lu misi mimbuh gitu. Yén. Eh, mulih, mulih, mulih. Salonné buka. Salonné buka, ci mulih kona cari kurang ci cang bang ngempu. Eh, ngidang ngempu adi beneh tuh. Kadén nak sing kal buin ngalih bondrés. Dugas 1 bulan yang lalu titiang ten mrasidayang mriki. Mén masalahné, Bu. Punapi gatra Ratu Ida Dané semeton titiang sareng sami? Ci sampun ngajeng? Nggih, suksma tiang kondén. Nggih, suksma. Sugra titiang Ida Lingsir. Nggih, ring ajeng. Duh, ngantuk Ida. Eh, bleh, bleh, bleh. Cek ngeng cang ci mai. Mau informasi, pang kuda kadi tiang lewat uling ibi sret. Setondén nak ngaben asana tiang lewat sret. Betepuk tiang nak magarapang niki sing ya kal ngalih hiburan gitu kan. Ya ngalih hiburan gas tu sing bo tiang man. Sret, biin tepuk tiang nak ngéta taring. Dingeh tiang isu-isu nak matatah ding griya. Biin lewat terus, ngelap tiang ngelap, biin ngalih nasi kuning dajana bakal biin ke pista Melayu gitu. Biin ngalih nasi kuning dajana kéngkén cek bencarana pang ngidangin ngayah ke griya. HP tiangé 24 jam nonstop aktif. Bisa ada nak nelpon-nelpon gitu. Ada rasa seret, ané munyiné lungkak tu nelpon. Jere cek uli dija ada tekanan isi mun gesek Doni. Tuh, biin né nelpon. Ané munyiné nungkak tu. Nggih. Wis. Ting, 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 ting. Wis. Cek cara Doraemon. Aduh, cek luwih-luwih pangayah duwé ring aja ring griya niki. Orang bo jumah tiang bo asa bo wénten yadnya sakadi niki jog wénten sami. Mula jeg keturunan, mula iki ring griya keluargané jeg besar makejang. Ada ja ibu ané ngaba wédang busana tuh, potongané cara Sophia Latjuba. Yén nak bajang, yén nak jegég, jumah tiang uli di potongan, uli di bong kena ben. Agak seksi dék bong sret. Sret. Deng, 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 jeng, jeng, sing inget ci bong cang. Uli di bong kena ben sret. Sret. Ceng, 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 matan cangé bawa balik. Panglah gaé. Uli di bong kena ben sret, sret. Né pala gedé sret. Pundak kéten, tuh, iya ibu né wéh. Sret, pada bangkiang, rengkiang, sret. Jit tegek bedik seret, langsung ke batis, ser. Teu nak bajang jeung macam cekek. Ané busan, ané ngaba wédang tuh uli duur neka betén seret. Sira kadén nika tiang tenun. Tapi jegég, Bu. Nganggén baju putih, ngau kamen songket jegég. Kalau yang gelem apa ken? Tik. Kalau yang gelem apa ken tiang sing ngerti dia cek misi peger dinin. Yén jumah tiang yén ada nak mesed, dia cek gelem pun gitu. Anak itu jumah tiang tapi jegég. Dugas niki apa dugas purnama né malunan mémén tiangé, Bu. Nyén lah kuluk pikir itu. Sugra. Hebat. Yang tu coy. Ya kamu ceng-ceng ini no. Oh, ceng-ceng lain tuh. Oh, ceng-ceng di Senggol tuh, jemaah apa main itu? Wah, iya. Mémén tiang dugas purnama niki odalan di pura. Pé Déwa Ratu yén kanyatuang mémén tiang cek sing duga kan. Jelék. Potongan bu jelék, yén hitam manis, luk né nak badeng, Bu. Coba, Bu, membayangkan jani bokoh badeng nganggo kamen songket, nganggo baju putih misi payet, misi bunga emas ben 10 gram, misi kalung jota lamun rantén kuluk, Ibu. Pas ngayah ngigel Rejang Sari, pas jam 12 tengah ini, nah, pematan aye, meliah, peluhné kebong, kéngkéné cara lélé mau basuh kunyit, tepuk. Aduh, mé diolas dong ngigel Rejang Sari, lek atiné, sing ngéngkén nak ngayah. Nah, asal bo iya ngayah, jek bahaya. Menanang deh, bo sing setuju. Aduh, yén iya bang ka pura, mangkuné melayu. Bo pasti tu, yén nak nangkil ka pura napi bakta? Waktu kebon, waktu gebogan, mémé tiang sing canang salin tas-tas resek. Misi rupa bawak. Musuh, musuh matiang, bin mani bin ka pura doang kok gitu. Nah, zaman mangkin kénten, zaman mangkin mangkana niki terus terang semeton titiang sareng sami sampun sakadi niki semeton titiang kayun minakadi nonton ilen-ilen tradisi, berarti tokoh-tokoh masyarakat sané wénten niki ring wewidangan jagat Wanasari sukses mendidik generasi hebat semeton titiang sareng sami. Nak kéweh mendidik generasi mangkin macelep di kumis ribuh pecalang peselanap. Dija nak kuda bapak pecalang di kumis jembe tu. Sing dadi tawah sebeng itu. Baju poléng. Kamen selem, tapi poléng. Utang selem, sandalné pekak. Jero kuda santo. Wih, jero pragina nih. Nggih, tiang jero pragina, Pak. Mereka semeton sampun nyantosang ring griya. Asal bengayah di griya nak kéweh, Bu. Di puan nangkil di griya, sugra di tiang Ida Saji gitu. Udah gitu, rabin Idané, semeton Idané nanyain tiang ajangan, kéngkén carané mabasa halus. Sugra tiang kal jagi nunas, napi nika aturin, nika Bu, adéng panyurénan banténg gitu. Apa adéng panyurénan banténg? Nika Bu, telur mata sapi. Nak bahasa halus. Seken Bu, adéng panyurénan banténg nika telur mata sapi. Wah, ampunang kadang-kadang kita buka, padahal nang ngajak liu nih, jalan kena menyel, menyel, menyel. Nyel! Nyel! Men tiang nak olih ngorta, mai Bu mikir, Bu. Sing tiang olih ngorta, bin Bu komplain. Sing tiang ngorta, Bu komplain, gas niki tiang sing mai Bu komplain. Bah. Nawang kan tiang masuk di Jawa dan. Nyel! Mantap, men. Oh, mantap, men. Masih bersama penabuh Pedang Sio. Yo, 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 say, yo, eh, yo, say. Asik. Tapi sing masalah, biin cang ketemu ajak penabuh idola cang. Cek. Ini penabuh Medang Sio. Ci mara nawang cang. Yé, cang geus puan tepuk cang. Hah? Geus puan tepuk cang. Apa puan lemah ajak cang pulas, bisa saya. Ih, ada bener ci sing ngantén-ngantén nak muani jak ci pulas. Sing gitu, sing maksudnya. Eh, énggal ci ngantén, pang sing énggal ci abé né. Énggal wah ngantén kedék jak kini tu. Ci mula panak liak, panak liak ci mula. Béda panak liak. Cang sing mungkin ngidang énggal ngabén. Adi sing ngidang. Di puan cang mau mendaftar di kremasi. Mau mendaftar? Mau mendaftar. Terus? Iya, mendaftar cang mayah tengah. Begitu? Ulian abin. Adi ulian. Kremasi mayah selaé, mayah 30, cang selaé mara mayah. Adi bisa? Bis sing lah, ulian abin. Wuh, kremasi. Makané jani, yén di griya raga ngayah apa buin ada Ida Ratu Pranda sugra titiang Ratu. Nih, kan buung. Lébos cauh titiang matur lugrayang Ratu nggih. Apa pun anggo griya, yén ngayah ka griya titi bahasa harus seken. Kéngkénan cara ngayah ka griya nganggo titi. Yé. Lengeh ci oleh. Woi, Gong. Wuh. Yé ciplir. Kuluk ciplir. What is your name? Woi. Woi, kuluk ané, ayo ci sing nawang sing ya. Kuluk ané di griya, ané di jeroan, mana dua? Ada iso. Ya, jangan teka, San. Bener. What's your name? Katanya langsung. Begitu? Mas Aon. Engkén. Ci lengeh. Nak ida nekén kuluk impor. Eh, Plir. Apa? Nak ida nekang asu impor. Apa dong? Uli Jepang. Apa dong? Uli Jepang ida nekang asu sing nyak what is your name gitu. Oh, nak. Nih, dulu. Engkén. Asu dini anggo Jepang. Yé, Jepang. Yé, cuma cang Jepang anggo jukut. Tuh, jukut tuh lén tuh. Oke. Ngawak ci yén asal mau cerekak cang ni. Ija ci nyel ngayah ka griya beneh naén buat di griya anggo griya beneh ci batur. Ada kuluk sing kuluk ada ané. Né madan asu. Asu cang tuni cang matur aja. Tawang ci Déwan Asu. Nyén. Yé, pemain sinetron. Nyén. Sang Hyang Scooby-Doo. Awak ci ngomong. Yé. To asu. Asu bo karma ning ngateng raga. Mriki, Bu, mriki, Bu, kenapa? Mriki. Apalah kenapa? Mriki. Eh, awak ci ngomong. Bo tuni cang orang titi bahasa ingetan. Kita ngomong aku titi. Mriki. Eh, baik, baik. Dewa jamban. Eh, sugra Ratu Biang, eh, Ratu Biang. Ih, asal Ai, nah, ini, ini, ini. Oh, iya, orang kira Ratu Biang, lah, San. Yé, asal mau nangkil. Aku asal nangkil, sih, coba tak lewat Ratu Biang. Ada lah, sana kamu pancing, katanya Ratu Biang, dagang pacak, bukan, eh? Sing orang tata titi, ngudiang ci matiti mai. Eh? Lék-lék cang uli Périan mai, engseng matiti, engkén cang liwat. Coba ci lah masalah, eh. Kan sing cang lah masalah, eh. Apakah mbak gue mesti bilang, "Wah, lalu, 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 lalu." Sing ida matiang lemone nah. Itu cang mati, cang mau bisa matiang iban cang pendidik. Cang matiang cicing. Eh, sang-sang seduk nih. Eh, seduk nasi ama timpal ama ci. Cik timpal. Sing dadi ngomong kasar. Sing dadi. Ngamah. Asik. Bungut ci mesepuk tada titi bungut ci ngomong mesik ngamah. Sing, eh. Aduh, ingat cang nu ya Dayu Wulan mabalih nih ya. Dayunya? Dayu Wulan. Eh, Dayu Wulan. Ih, kok cenik cenik? Tahu aja apa orang kan? Engkén. Bangsa. Tapi sing masalah, eh. Eh, eh, ampun, ampun, ampun. Ibi ada penonton di Klungkung gitu. Engkén. Ajak mencelep no ramane. Bener. Mainnya lagi dek apa? Apa lagi dek tuh? Tuh, nih mantap-mantap tuh. Eh, kalau bungut ci dua. Engkén. Lagi dek. Lagi dek, cang. Oh, nih, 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 duwe barong sesuatu. Oh, malih dane medal asu duwene. Lanang apa istri niki tuh? Cika ngudiang lanang aja istri. Ye, menang-menang tiang tan asi cegor kuluk. Oh. Oh, kan? Iya, iya, di sana. Aduh, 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 ida satu, aduh. Mangkin tiang tegor kuluk len tiang ngayah, tulus ikhlas, niki tang itung sesari len tegor kuluk tiang. Nggih? Ye, cang ikhlas ngatur ayah mai, apa buen tugas Doni nelpon san. Nggih? Woi, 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 jelas. Dah ya orangnya tugas. Ye, nak doang lo griya. Oyong, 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 eh, oyong asu. Aduh, bungut cai kotek iki. Adi magetih. Magetih bungut. Eh, mai cil. Eh, magetih bungut. Eh, Plir, tuh bawa, eh. Durhaka jak cang, ci cenik jak cang, ci ben. Eh, tuni ci. Eh, sekan lah, sekan. Eh, menang, menang tuh. Sing asu tuh biang negor tiang nyen. Tuni nak tiang depon nyel di jone. Di pondok nika punapi tugas, tugas Doni nelpon. Tugas Doni. Ah, Ngayah ben nyene, nak ci ngayah ben ini siap pungut magetih, siap pungut. Eh. Tanggung jawab lagi jero. Eh. Apa jero tuh biang? Niki ibu, ibu ne tuh biang Doni nggih. Nyén? Tuh biang Doni tuh. Awak itu biang Doni. Tuh okan itu ne agak selem tuh. Ne Supra tuh. Sing selem sing tau. Main kan? Putih. Oh, putih kan luwung kedas. Aéng kedas. Putih. Apa? Puun buka kaca. Tuh madan yén alih dintik-intik tuh madan bunga Jepun. Apa? Jepun. Apa tuh? Jepang puun. Sing ira, Tugas haji nggih. Terus, terus. Pasti tukang kompor di keluarga ini. Adi bisa. Selem gitu. Tugas haji nikah badang, oh. Wah. Kuang payasan. Jumah cang ada nak ngomong-ngomong gitu. Ada? Langsung. Inggih. Aben. Oh, bobang ngomong seken cungi. Nah. Nggih. Engkén ke pura. Pusing sekan bunyi. Cek, citaen nganget nyeh. En. Kletek. Kerupuk, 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 kerupuk. Itu bunyiné san. Kerupuk, kerupuk. Suaran Tugas Haji itu. Pasti temitesan gamang tuh. Ada bisa. Tahu lagi kenapa kita bisa gamang? Apa? Gampang ya. Asal buat nak gabung-gabung kita temitesan gamang. Gamang. Yén ada nak nerobos lampu merah, nah, lampu merah barak. Benar. Ada lampu motor. Benar. Pajang-pajang nih. Nah. Seret, tobros. Begitu. Tuh temitesan kucit buduan. Ada bisa. Kucitnya nawang lampu merah. Yén ada lampu merah nak mudiang. Ah, nak lampu merah ngoyong. Ngantiang lampu hijau. Benar. Puk cang ci tuni di lampu merah, ya lampu hijau, jang alin ci. Cang, ini sebenarnya benar nyaut. Ah, ada kan lampu merah? Lampu merah. Nah, lampu merah tuh ngantiang apa? Ah, ngantiang lampu merah tuh. Ngantiang lampu hijau. Benar. Tuni tepuk cang ci di lampu merah, ayo pas lampu hijau, jang ci melain. Ada durin cang. Enggak. Antos nih sambil main HP yo. Enggak. Tabrak truk itu nih. Oh, ternyata Tugas Haji supo meledak. Tugas Haji ini mencelep dong orang, kebulo, kebulo. Meledak lah itu. Meledak. Wih. Poh. Badeng. Apa? Badeng. Udah kan belum jelas apa asli itu kena. Hijau lah, putih sengak. Tapi dini toleh nak istri-istri itu. Iya. Oh, istri. Mapunduh istri-istri. Nih, jodoh abang. Yé, lén, yén nolih nak bajang ngajak nak lingsir to lén perbedaané. Perbedaan itu kéngkén? Perbedaan asal nak bajang negak betén mabalih prémon, mabalih calonarang. Lén negak srét. Oh, negak kéné. Begitu? Begitu majujuk né lén srét. Lagi ada. Lantak. Nak bajang. Nak bajang kita bajang. Bajang. Ini nak tua. Nak tua né jurus né. Kéngkén lo? Srét malinggih. Negak. Batis né lurus. Bangun jadi. Tangané lurus. Ada misi gitu. Srét, kedep jet, kedep, kedep. To madan ngelah penyakit. Apa? Sesam surat. Sesam. Asam urat. Betul kok. Asam surat. Aduh, ini kéné tuh asam surat. Oh, yén Tugas Haji ini lewat lén. Sing, tawang, tawang munyiné, malah mecelep ke wedan, bo benang munyiné. Bulong, bulong. Tawang, jing. Engké. Tugas Haji dah. Oh. Kamu mau keblok tawang, Ci? Apa? Tremos sama keblok, makan teng-teng apa kejeroan. Tengah cek awak, Ci, yén parfum lén, yén anak-anak lén. Aduh, gitu. Iya, ada perbedaan. Itu perbedaan. Yén anak-anak pasti Casablanca. Nah, nah, tuh, Casablanca. Tahu, yén ngelih-ngelih SMA kuliah Bulgari. Bulgari. Yén Tu Aji itu baru liwat busan srét lén. Apa? Cap luar negeri. Apa tuh? Cap G. G. GPU. Tuh. Oh, ini liwat srét. Ada ben, ada ben. Ada ben tuh. Ada kéngkén-kéngkén ben ada. Yé, beliau nih bajang-bajang nih so. Uli soroh ortan melén. Yé, seken do yén ni, patru ni negak barang-barang soal pelajaran. Soal pelajaran? Oh, apa buin ada kenaikan tingkat, juara kuda, Paman? Kuda. Oke. Ah, kuda nilai. Kuda nilai. Yén mau kelih SMA tuh makiré magaé lén pelakoné. Apa tuh? Uli dija tunangané. Timpalé nicén kan suba nganten. Oke. Yén mau kelih umur 60 sampai 80 tahun lén ortané beda. Ortané. Yé, Timpalé nyén gén nu idup. Punya. Nyak to. Yén sampai 90 tahun cara idup-idup nak pidan to sampai 100 tahun lén to, Ben. Apa urutanné? Melengok begini seret. Jang melengok. Cinyén. Ada gitu? Pusing inget apa? Wah, makané yén ci dot sukses. Engkén? Pelajaran, pelajarin. Matematika pelajaran dot sukses, tapi kalau sukses to pelajarin. Engkén to contohné? Memang berhitung. Contoh. Contoh. Dua tambah dua sama dengan empat. Benar. Kalau kamu ingin kaya, bekerjalah kamu dengan giat. Oh, benar. Begitu? Empat tambah empat sama dengan delapan. Delapan. Kalau kamu sudah bekerja dengan giat, hidup kamu pasti akan mapan. Pasti itu. Oh, pasti itu. Oh. Delapan tambah delapan sama dengan 16. 16. Kalau hidup kamu sudah mapan, korupsi harus kita berantas. Oh, ada, Ben, ada, Ben. 16 tambah 16 sama dengan 32. 32. Kalau korupsi sudah kita berantas, pasti ada yang terdakwa. Oh, pasti ada terdakwa. 32 tambah 32 sama dengan 64. 64. Oh. Lo kanan kiri gulung naiknya. Nggih, begitu? 32. Oh, artinya? Gel. Weh, Hongkong kena cibet ke mall aku. Kéto nak jaman jadi kéto. Nak mayadnya, apa dasarnya lagu mayadnya? Yadnya dasarnya korban suci tulus ikhlas. Sing. Oh, sing. Yadnya to ulian nyet. Oh, ulian nyet, ulian keneh. Keneh. Oh. Yén sing nyet keneh ci mayadnya, sing ada korban suci tulus ikhlas. Oh, harus keneh to. Keneh, patuh cara timpal ci. Eh, lemo sing makeneh to. Adi sing. Ajak mai jam 7, jam 6 mau berangkat, jam 8 ke dini. Lemo malas to. Please. Please. Suang, boy. Oh, dikasih bunyi nih. Sing. Au, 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 au. Mula kéto nak jaman, jadi mula jaman milenial. Benar. Jadi di lotné ukur tulung cang kulung sing nyak yo. Adi gitu. Tabrak, bah, tabrak kulung, tabrak tulung cang, jemak cang, munyi yo. Apa? Aing, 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 aing. Ada ci kan cuma ada korban aja itu. Boleh ci. Please. Tidak boleh deh. Mati ya. Eh, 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 mai. Ada, ada. Ini dia mau paling nih. Ci kéngkén nih. Wéh, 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 wéh. Please. Mai. Céngkén. Adi tuyuh itu nih. Céngkén. Céngkén. Ci mici jo. Mici jo. Ih, nénék. Sing, sing. Eh, dija mici alin nak duri tukang sound system duri. Eh, lihat. Tuh mici. Né mici, né mici. Duri, duri, mici, duri. Mici duri, ah, mici. Ejang lah, timbang kene buat tunian, buat kelak cambong. Oh, hé. Nawang. Apa nama maksud kamu tuh ipi kayak bungut nyawa nih kesesat. Kemarin jet nyawa, amah nyawan kau amah tau mah nih. Bé, amah nyawan ci tablok mik kan begede bungut ci sat. Aduh. Wéh, wéh, mik ci di dutné, mik ci, eh. Juri. Mik, tidak, cara kuluk kilangan ikut ci né. Né, né, mik ci duri. Tuh, hidup masih tadi jelema. Né, né. Nah, tuh mik ci, aduh, tukang sound system bos sigap dini. Biin ci ngalah. Muka, muka, muka. Muka, muka. Ah, cek cagur cang muka cini. Ah, ah. Wop, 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 pas lewat tuh. Ah. Eh, eh, oh. Engkén. Né, bo asli tuh itu sama. Pelih cang, ah. Ah, pelih dong sing. Mancing orang ke muka, kan di muka dia maksudnya. Né asli tuh mitisan kucit butuan. Adi bisa. Sing nawang lampu merah. Yén, Pak. Oh, misi lampu merah ya ini nih. Hah? Misi lampu merah. Cocok rauh, Cang. Eh, eh, cang manding orto bisa. Tuh aji orto. Engkén. Kuang ke sawo bisi nyak ilu. Eh, ada timpal cang gitu, Ibi. Engkén. Kuang sawo bensi. Ternyata iyo. Wéh, wéh, wéh. Wéh, engkén. Ci ningeh satua. Engkén. Eh, ci ningeh satua. Sing. Nak konén nyatua. Ci ngelah sampi cuma. Lah? Ada begitu? Apa mau ngejang, mau beling sampai jangan. Cang hobi aja kan ada gitu-gitu. Aduh. Siapa buyung? Dah, cek lego bisa diudir, Cang. Tentara sampi, malah gedé. Wéh, lego biasa. Ada yang kena menciri ci sing lalunan, gitu. Ceng. Ayo, ayo, seduh mesti. Oh, benar, benar, benar. Itu biang, itu biang. Macam-macam ya, Cun. Asli, Bang. Yo, aji tu biang. Ayo, ayo. Eh, ibi petain ini di Klungkung siap. Kancang nak koli ditu aji tu biang. Men? Sing ngerti, cak. Cak legu kan nyung-nyung asli. Cek terus legu. Oh, cek cang, tutup sih. Cang dini ya, cang rincang. Tuh, tuh, ah, tuh, tuh. Si, tuh, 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 ah. Tem lindung, jakat. Pandai balé bondres, kok, eh? Ih, nah, nah, ci balé. Mendini cang orang negak ya, ya. Eh, ci matur naik. Gitu sih, menarik si ngigel, gitu ngigel sih malu. Maksudnya. Kalau cang sing apa berani? Eh, udah ci berani. Men ci matur orang ci. Sing berani jumah yo, sing barang mai. Mana? Matur kan berani apa? Sing. Eh, lasan. Engkén godogan. Mekelo, mekelo, cang inget jadi pajan nah, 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 di Jepang. Pang nawang cita di baso. Ih. Alah, ramé ternyata. Ramé, ramé. Mau harus wong. Hah? Ramé, ramé ya. Ada cek cek atas aja dia. Apa kan dia bilang? Baru cek sampi. Ini penabuh cek berpikir cek sampi ling dulu. Ayo, jangan ruang depan dulu. Cek, tok, tok, tok. Yo, eh, nyaman, jangan ketawa cip lalene. Jo. Saya jero cialas kedaton. Cuman ki, Jo. Mengin cara ya, Jo. Korea, coy. Oh, oh, Korea. Di jam tibu benang ada. Sampean sempidi ya. Udah di sampean tibu benang. Aja. Eh, di sempidi ada lagu. Ada. Oh iya, apa nguril ngitiang ngitiang. Nang, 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 nang. Uwing, uwing. Cek menggenap anu, Ci. Nang, nang, weh, itu, itu, ngoyong, itu, ngoyong, itu. Iya, iya. Ah, itu. Cik itu. Nah. Jangan ini. Kamu tuh kena, Ci, ya? Ngigal, malu Ci pesu harus ngigal. Oh, ngigal. Iya. Nah, Ci pesu ngigal, usan. Iya, ngigal, cang, bopang konyang. Iya, iya. Oh, dah. Ada apa, apa, ngigal? Limo dah pergi nong kini gelem, cang, ben. Meciri temitisan gamang, bin sini. Gabang aja ya. Tuni, tuni gabang. Jadi, bin gabang. Yén Ci tawang, cang. Apa? Meciri Ci tumitisan bojog. Apa dia gitu? Udah bawa Ci gitu. Kan, dua Ci bojog ya, kita kan Arjuna. Bojog, bojog apa timpalé? Arjuna. Sing. Oh, benar, benar, benar. Tadi benar. Bojog apa timpalé? Arjuna. Nyén Arjuna? Cang. Kéné jeneng Arjuna. Siap, Ci, lagu. Ih. Ada lagu gedé-gedé, main cang, Bang. Aling, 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 aling. Ayo, wih, penabuh medang sione, dong, dong. Iya. Mangan-mangan penabuhné. Iya, mangan-mangan, iya. Medang di sini kayak gini. Oh, gitu, nah, nah. Nah, orang di tiang jero penabuh sareng sami. Eh, jero sing jero tuh bikul ya. Eh, jero ini, jero. Tuh jero ketut tuh. Men mangku nak sing misi jero. Eh? Men apa? Ku, biasa. Wah, wah, baru jadi, deh, lu baru jadi mangku, cek kawan, ibané. Ku. Eh, cik sing ngerti. Eh, ke. Yén nak ngelone jero mangku mula kéto. Engkén to? Engkén. Ku. Ku. Lunga kija jero mangku. Ku. Ku. Yén ida nak lingsir. Kusir. Awak ci tukang. Iya, Bawa jangan apa jadi otak jangan, jangan. Iya. Sing tadi gitu. Yén mangku cita udah sing pucet. Gawat. Ya senang. Payu cang ngigel. Payu cang ngigel, payu, payu gambar. Payu. Jani prémbon. Bén mani bong anyut jam 2. Ci milu nganyut. Si cangkel nganyutang bareng. Ada lagu, apa? Terus lagu kan. Payu ngigel kan? Iya, ngigel, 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 tek, tek. Iya. Jalan nih. Dadi, kéné, kéné carané. Kicamania, kicamania, dengan ci cara dangap-dangap. Deng jeneng ci cara dangap-dangap. Urin timpal ci. Dangap-dangap. Méngkén ngayah mai ajak atman ci malu. Kayang lima, kayang lima, kayang, kayang. Ayam nah. Ayam sari luput sari. Pang matuuh lantang. Mulih maabang, liu-liu ngaba utang. Tenan cang sugih. Sing nawang. Nggih, malu. Uyang-uyang batis, Po. Ih, nah, uyang-uyang, sing batis uyang-uyang. Mana, Pak? Ih, mana, ih, Pak? Ada soléhan kencang. Né batis uyang-uyangan. Mana batis, cang kéné kan batis uyang-uyangan. Sing lah, legu. Yang apa? Legu lah. Lah. Oh, oke. Ini malu. Ulu, ulu, sini, Bu. Coba, coba, Sa. Kéto cing mengidap asam urat. Ini, aduh. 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 Ini tuh, ada. Sedok, Bu. Aduh. Cila mau soléh. Tolih penyanggra di griya busan. Penyanggra. Tuh, tumbén cang nepukin caca lakak bikang pipis. Maksudnya? Aduh, né gadang-gadang tuh, kan. Tok, tok. Jemak, cang, ada lapis, seret. Ngeder di bibih cangé. Pada saat ada lapis ngeder, né tawang sih. Iya. Ini lah, ya, tuh. Buset, tuh, ini. Seret, ngeder ada lapis, eh. Ngeder ada lapis, ya. Pada saat kaca nah, ada lapis, nih. Seret. Seret, membayangkan cang ibu ané ngaba busan, tuh. Inggih, tek, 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 percis cara legu. Engkén legu. Dirti. Iya, terus kéto kan. Lah, né ibu adi deh, di ngaturang ayah né. Di griya. Di griya ngaturang ayah, cicak nirdir legu, tah. Ya, cang, langsung. Langsung. Bokong. Oh, ya. Awak cicak, bokong. Macam-macam, cicak. Yé, dong maro ci tisi dulu. Né, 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 né. Merdeka. Sudah tuh, nak ibu. Wéh, ngoyong-ngoyong nak titisan. Pastu ibu tuh, pastu. Ragané kalau memastu titisan Ida Betara. Ya. Ah, mabodo, Payu. Kadén akal sekat. Mabodo, Payu, dua. Ulah benyol, Ida dua. Tawang cita. Nggih. Titisan Ida Betara. Betul. Aduh, titisé misi taluh, titis. Oh, busan ibu, apa titis? Sing, misi cap. Oh, cap. Wisnu. Wisnu. Kompet. Dong, dong macam-macam ya tuh aji itu, ih. Itu macam-macam. Karuan moné gedén yadnya, ragané mabuaka. Bukaronan tuh aji itu lah yadnya, wéh. Sing tawang. Cang sing man matakon, dah. Aduh, aduh. Karuan. Tuh aji. Sepatu nak lewat, belum jatuh. Tuh aji. Paket. Cang sing bedaya, cing orang gitu. Langsung Mas Aur, aduh. Lepaskan saya, lepaskan saya. Aja nih lah, ibu adi deh. Iya, nak lingsir. Engkén. Nah. Luung karya gedé karya engkén. Ih, dija biin ngalih karya magejaran kéné. Dija. Dija ngalih. Dija, sajebag jagat Tabanan di jalan Tabanan engkén benyah. Wah, sampah nih. Wéh, di Wanasari beces, wéh, Gong. Cék, apa? Jumah ci di Basang B mara benyah lidah. Oh, pesing benyah. Apa? Ngeredak. Do cing orang redak ci benyah jalan jumah cang di Basang B jalan luung. Luung, eh? Luung endok kemu. Nih, aduh. Demen ati ngayah-ngayah. Demen. Demen nyingakin semeton, ida dané. Sik. Nih, cék, cék. Sik. Nggih. Cek, cek. Angkat lagi, Dik. Angkat sound, Pak. Angkat sound. Cek, cek. Cek. Sound itu, Bos. Bang, lagi, Bang, lagi. Ampura, ini angkat, Bos. Iya, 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 terus, terus. Ya, Bos, gimana? Nggih, 1 jam, 1 jam. Nggih. Makan. Terima kasih, niki majeng ring semeton. Utamane ring angga griya sareng sami, duaning sampun ngawit ngliwat durus sareng jebos nggih, ngliwat niki. Pada sami polih ngaduk bubuh. Nggih. Nggih, durus, durus. Suksma, durus. Nggih. Ci kan orang seduk, San. Ngoyong. Bahaya, nah. Oh, bubuh lén. Ngoyong, ngoyong. Ngoyong, ngoyong malu. Niki mapinawang titiang majeng ring semeton sami. Lemo. Lamun campah kuing, sama campah ci buin tengalan. Sing ka sira nika. Ka. Sing ka, kakek. Sing ka gitu ya. Sing ka benci ngomong. Tukang kian tuh. Pelih benci ngomong kakek Bisma gitu. Sing ka. Tuh, sini aduh. Eh, lugat ci. Ci, ci bukan. Ci kenal aku. Ayo, kene ya. Kan cuma salah kudu maca kedijan, jangan jangan. Oh, cicak. Berarti cicak dua patuh bodoh cia. Ci ngorang makan busan. Terus, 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 oke, oke. Halo, Pak Gila. Bengong. Wih, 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 dengan siapa, coy? Oke. Uling selat paguan. Oke. Nus do, né ada bubuh. Eh, eh, do bubuh pir. Aduh, do bapaknya gitu. Kéné. Do, lu ci sedo. Do, menang, menang, Bu. Tiap hari demen niki. Eh, nama Bu menék ka buku. Sing, nya, ngidih bubuh sosro gitu. Itu sing sebenarnya. Ya menék kepala pemukulan kéné itu di waktu. Nang dia. Mula kéto. Nah, pakedék pakenyum né balik. Yén suba raga ngidang mayadnya, tata titi basa lagi ngidang raga pakedék pakenyum astungkara. Yadnya apa yang kita beri, yadnya apa yang kita buat, astungkara bisa terlajar dengan baik. Cara pantun cang jani. Oh. Melibi upakan mengui. Asik. Rahayu semeton titiang angga griya sareng sami. Oh, Pak, kita bandara. Wow. Wih, iya bingung, Pak. Tuh ya bingung. Nah, nah, nah. Kéné déh luwih gaé, luwih karya, wé. Bener. Dini kan ada WC pintu ke mana saja. Ih, adi Doraemon lagi. Yéh, karuan kamar mandi dua misi pintu. Cang berpikir, ini nyakit basang, ini seret. Mencelok ulin pintu A, kret, gablang. Makancing pintu A ini. Nyongkok nih. Ulin pintu B, kiot. Kan sing lucu tuh. Sing kéto, calak kéto masih san. Kan dadua kamu misi pintu dah. Dua. Mencelok cang di samping, sret, cang luung nih. Sret, teka ibu ini agak berat deh. Buka pintu dua, sret. Ajak, Pak, ajak, Pak. Ah, dong, dong langsung lah, nih, malah cang ngerti. Iya. Yén suud nunas senyap langsung ke WC, no, pintu nomor 2, dong. Pak, konsep di griya memang top. Lah, nak griya. Bes lebihan pintu, no, deh. Yé, cara jumah. Yé, ini. Yé, cara jumah, Ci. Jumah cang, kan? Cang nyebut ya, Duni. Oh. Tiang nyebut ipun, Duni. Ah, Ci. Benar, Ci, nyebut cang. Kau di kapal. Please, silih WC jep. Wah, jumah yo WC pintu gebyok. Jelas. Oke. Sugih. Aing. Ci sugih awak, Ci. Eh, maksud Ci kan? Yo, cang mencelap nyilih WC. Mencelap, Ci. Yes, blok. Tesik gede gebyok. Yang gitu. Penyah ada tuh. Oh, sajan. Ibi mara masang pintu. Engsel sing mau pasang. Benar, cetas. Ci mula lacur, Ci permanen. Cuma monto. Nggih. Oh, nggih, nggih. Nggih. Nah, ini asli. Polisi ini sih. Awas, Ci, polisi. Jaket kulit polisi. Ih, Kak, cang lali. Abis ngarit. Oh, Kak, cang ngarit. Ngarit. Terus pun jaket kulit. Ngarit jaket kulit, sombong aja. Jaket kulit. Hah? Celana jean cawet. Hah, engken? Ih, jaket kulit. Jaket kulit. Oh, celana jean. Jean. Cawet jean. Iya. Ija ada cawet jean. Jean sing mejin kan melalung yo. Harus jean. Ini celana jean, baju jean, isin. Weh, amat. Celana cangin. Oh, cawet cangin. Weh. Sing jean. Dong ngomongan nak kéto jijik, cang. Beh, jijik. Jijik pokoknya. Iraga dadi pragina sing dadi ngomongan ané jorok-jorok. Benar. Sing dadi ngomongan ané jelék-jelék. Sing dadi. Contohnya tawang, Ci. Apa? Tain belék. Sing dadi. Sing dadi. Sing. Men ci, apa orang ci, San? Nyolék dadi. Oh, nyolék dadi. Apa perbedaan nyelek ajak nyolék? Melén to. Melén. Apa perbedaanné? Nah, né nyelek. Ah, oh, nyelek. Nyelek. Ah. Oh, itu nyelek. Nyelek. Benar, benar. Nyolék, eh? Ini. Ini ngaé to. Wéh, wéh, wéh. Misi. Céléng. Mesekané seserah. Nak mula kéto dasar raga kan mademen-demen. Demen-demen. Mayadnya to yén sing raga demen, da sebet iraga mayadnya. Harus demen, tapi enjoy. Harus enjoy. Harus enjoy. Kayang kayadnya né gedé. Mula harus kéto. Angsa gedé lagi kuat. Dih. Tadi bisa ngangen muut né. Cangkem dané naé. Tuh, Gék. Nunas nunas titiang Ratu. Tuh, Gék, tuh. Tuh, Gék, tuh. Tuh, Gék, tuh, nya. Hah? Tuh, Gék, tuh. Ada ladang Gék, Gék Ita. Gék Ita. Ita, Gék. Tagel. Eh, ci kawan, ci tagel. Eh, ci kan tumbén ya, ya. Ah, tumbén. Cang bo ke sini, nah. Yén cara pepatah mengatakan, Nggih. Tak kenal maka tak sayang. Benar. Jika sudah kenal, mari kita sayang-sayangan. Ah, kamu udah harus gitu. Coba perkenalkan diri. Wah, cang cek bor selesai. Oke, oke, gitu. Ya, sisya dini. Hah? Sisya dini. Oh? Eh, kali, kali. Oh, Ci. Si cang. Jadi sisya celana. Cicing. Eh, kali. Perkenalkan. Inggih Ratu, Ida Dané semeton titiang sareng. Gelem né. Adi gelem né. Sitang ayo. Sitang né. Ayo Ratu, Ida Dané. Nini ané dawuh-dawuh pungkat nak. Sing. Tuh, ibu, ya. Ibu ané mokoh. Inggih. Aduh. Kena kéngkén kéngkén. Satu ngai, satu ngai, satu. Bang, bang, ya, bang, ya, coba. Ané mokoh. Inggih. Oke. Suksma, Bli, suksma. Eh, Ji, boleh, boleh. Apa kantor usah-usah, Ji, nih. Sing ada, sing ada. Iya. Buat apa udah siok ke mending orang gitu. Iya. Sang lah ruang. Sing ada-ada. Tapi kan inilah yang namanya timpal, teman tuh jujur. Tuh, peluangan daripada aku pernah bos siap. Jujur. Sing ada, Ji, ya. Eh, play, play, cang matakon ya, Ci. Oke. Udah umur aja nih. Ah, 17. Wah, namun ben wong iso. Sing 17. Hah? Sisané. Umur cang takonan, Ci. Ah, belum. 33, kal kéngkén, cicing. 33. Eh, cang ningeh peraturan baru. Apa peraturannya? Bapak Bupati, nyén, nyén, nyén. Bapak Bupati. Kéngkén peraturannya. Umur 35 sing nganten suntik mati koné. Cak nang suntik mati duni bermalen sama cang. Nang suntik mati lagi segas kalau mah. Nyet, Das. Hah? Nyet, Das. Apa nyet tuh? Men? Bah, sepretos. Bu biasa. Ye. Sepretos bu biasa, pertama bu biasa. Udi. Maman motor. Cang, Ci. Cang, mati lengah, cang. Ada cang orang sepretos. Iya. Pertama, Patralit. Hah. Ya kena mik ke bungut magedih. Ya. Bilang ci jelek. Tembok, Lir. Tembok, Lir. Sing nyanan cang pas lucu, ci sing ada kijaunya. Yén ci lucu, jani kan ci alih, ha? Ketika ci alih kan cang ya, ci. Onden karoan masih. Tergantung nya aja kena cangé ngajak. Nya aja setia ngajak cang, aja cang kok. Cang setia ya, Cipir. Ceng. Oh, ternyata ci cicing ya. Cang cicing. Hah? Lagu ci. Kéngkén ada lagu ngecang bang. Nah, ci gitu. Pemakanan jani ragané mayadnya. Mayadnya. Pang liu aja. Pang liu aja. Loh, loh, hé, kilonin. Oh, oh, oh. Loh, loh, di peradaban. Misi membangun, men. Semen aja, anu udah kan loh, kan? Loh, loh. Ah, loh. Istri, istri. Oh, iya. Istri. You know, men, istri. Sing ida. Ada dong. Iya, sing nganten, ya. Nah. Dia nyeritain istri. Yo, kilonin, yo. Oh, iya. Oh, ternyata Désak Liku tadi kameramen ini. Ada Ivan Gunawan liwat. Siapa Ivan Gunawan? Ada nama kamera. Siapa Ivan Gunawan? Hah? Oh, gandané patung bayi di Sakah tuh. Iya. Hais. Tahu aja tuh. Nyén. Mantan Presiden RI di pidan. Nyén. Bapak Jokowi. Awan, Cik. Eh, Barack Obama tuh. Dingin berarti dini ya? Udah itu. Mana nganggo jaket, Bapak, eh? Sing kulit. Ya. Oh. Hilang ya. Salah set cang jani. Kéngkén to? Likun cang ekonomi terus cang gelem no. Oh, gelem ya. Bung, makanan. Makanan né aja anggo-anggo ya. Né nak mitra? Hah? Né nak mitra? Uje, cang cek ngupah, cang banget, pis sing nyak perlu mitra ento. Kejeng ide. Sing, sing nyak, Ci. Sing. Terkecuali kepepet. Terus kadang neng legu. Lu! Lu? Dia. Demen. Jalan. Kebubung. Rai jua berada. Eh, biar lu. Iya, nak jegég Listu Ayu, nak lén, lén, please. Mai, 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 lu. Nyaman, nyaman, Mbok aja makejang, lu. Niki, niki, Mbak, celeng lep, Mbak. Celeng, celeng. Wih! Wih! Ada celeng belung kéné ya? Maksudné belung? Betul. Ah, celeng gelem ada. Ayo, yén cang, yén cang to né lewat, kau to bang, malah cocok. Wah, ini dong daripada ngéné legu. Ini hijau. Ah, mulai langsung, mulai, mulai. Wow! Apa orang? Lamat gitu. Hah? Ya. Lamat. Juang langsung yang lamat. Cik, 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 oh, cik. Cik, cik, cik. Nyi, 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 nyi. Nak kéngkén cungi bungut beli dong. Ada semua cungi. Aman? Padam. Padam. Tuh, jeg heran ati liu, Widi, lemo kéné-kéné. Aduh, eh, aduh. Adi aduh, gelone nak, nak istri né. Sap, cang. Istri né. Iya, mau payah jani. Iya, nak istri berarti tugé. Aduh, gelone nak, eh. Maaf, tuh. Gék Lita. Iya? Mai, Gék Lita. Engkén, engkén. Gék nyén adané? Gék Lita. Eh, Gék Putu. Eh, dek, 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 di kursi, eh. Iya, Gék Putu kan ini. Nawang Putu. Putu. Putu lu sing tawang. Gék Lita. Ya? Raga mara pesu né, Gék Lita tuh suba mabanten. Suba. Suba mabanten. Suba sekeng-sekeng. Masegeng suba. Suba, suba nyang. Adi menék tonyoné kelu. Oh, tonyo dong, tonyo né. Oh. Aduh, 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 Ratu. Ratu, Betara sané malinggih ring ajeng pamadak sekar. Tiang sugih. Oh, nggih, nggih, siap. Ajeng. Punya satu bapak. Nyén lewat jani jeg bos masalah. Mene, mene. Adi kuluk kan ada di pala dini. Citang, citang. Apa? Cita? Cita apa citang kau? Citang, citang. Citang. Hah? Citang. Saut, sautin mana? Citang, citang. Engkén, engkén sautné. Kéné nyautin. Engkén. Tung tung sahur. Sing. Tung tung sahur. Apa orang Tung tung sahur, toko dilo, toko. Ya, beli kan mau gula kan? Hah? Kita. Hah? Cang nih. Engkén. Citang, citang. Citang. Jenang, Ji. Nyerang, Ji, gula. Beli. Iya. Ane jenang. Nih, tak. Cek, cek, ada apa lu? Tumben, tumben dini cang nih ngomongin gula. Weh, adi pacul aja kau banyi jayo nih. Aja nih. Ade. Ngamen kan nih, Neng? Nah, ade. Oh, ah. Ter, eh, beli, beli, beli. Ternyata anak ini sing seger-seger. Kayak penabuh sing seger, penari sing seger. Aduh, yén cang téh ngelah kéné cek pucek, ibi mecek cek cek cang nas. Yén cang téh ngelah pasal dia beli lebih beli ibi lah. Wih, ah, kalau gua peng ibi legu mitrain cang. Mau belegu beli mitrain beliau, jangan cang bisa mitrain beliau. Eh, tak, sebenarnya jujur betakon, eh. Kéngkén. Nyi ajak beli tak ada tentang pribadi ya. Sing, sing ada dendam pribadi. Makanya kenal beli bahasa. Kalau tadi cang nadak-nadak telepon ada. Begitu? Aja yang dia sedang caburin tulis sedang nyapa, ada sedang ngepel, sedang apa. Eh, kalian yang main dok kaya gitu, eh. Maksud beli kok cang dok kaya. Eh, dok kaya. Dok ngising kaya, mai. Eh, benar makasur. Si belog, eh, tubler nak menawang. Menawang nak, ya? Si dok kaya, ci kan sing taén kaya. Adi kata? Dok, boleh tak dakin tu? Masa daki orang? Eh, mana ci kita? Batis. Nak dang gelem ci kita. Gelem kéngkén? Nih, ci gendong kan? Kamu nggak tahu ini bukan gendongan. Ini cabe. Ah, cabe. Ah, cabe. Oh, cara babi ya. Ah, cabe. Misi gendong. Cina, Cina, Cina. Sing kéto konsepné. Ibu menyambut. Oke, oke. Kalau sepit deh, puun besik, atau pemaklum masih. Oh, gitu. Berarti deh puun, deh, sing puun kita. Eh, jumah cang ada sing sepit puun. Apa? Sepit jumah sing ada puun. Adi sing bisa puun? Oh. Mangon sing. Sing. Man. Stainless. Stainless zaman jani nganggo stainless. Wah, nyaksing, nyaksing ada itu. Adi nyaksing radi. Ayo, Bang, bunyi kan. Iya. Li. Iya, iya, iya. Li, li, li. Li. Ayo, ada cewek, rayu. Nah, cocok, betul. Oh, né. Né buron nu lain pejaten. Eh, iya, iya. Yén kita mengucapkan sesuatu tuh, Hah? Pikirkan dulu dengan kepala matang, dengan alang bungut sih pecah. Pikiran apa? Joh, jo mimpas. Berarti harus mopan nah, Cak. Sing. Tang lebang tuh. Gerindo. You. Ya? You. Yes, me. Nih, udah kita nih, dapat cewek jegég ngerayu pantun gitu nih. Konen, konen banget. Hai, cewek. Hai, cowok. Weh. Lo, lo. Oh, dari nak lo. Sing. Eh, Gék Lita, nih. Ba tadi bungut tadi lebih kecap. Nyidang sing membedakan bungut dah. Nyidang sing membedakan né luh jak muani. Tadi gitu. Karena uli segi bodi sebut ngenah cecek besah ceng lo. Ah, ya orang beli besah gitu. Besah. Kan ya keken. Bes. Tuh. Beh, bes tuh jenang. Ih. Beler jenang. Coba nyi luh jak sing bang campur nyi. Ih, jangan nak lo. Hah? Iya, emang kenapa? Jangan nak lo. Mai apa bukannya jejak aman? Jangan jelas nak lo. Emang realitanya emang sang cewek, kengken beli di mana? Jadi, jadi. Pak Taen cang lawan tublir cepok. Iya. Eh, ada kemarin dulu. Lawan, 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 lawan. Oh, lawan. Nih pasukan yang. Oh, lawan. Hah? Mari pista nih, pista nih. Eh, lawan. Jo, jo. Pista. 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 Kill. Ijo pista dekil. Ada. Sing. Apa dah? Main dompet. Apa? Hah? Nanti kita dulu. Iya. Oke, ya. Di Jawa ada apa dah? Pista dekil. Salah, mana ses. Nomor siapa, Tena? Nanti saya. Kalau saya ke kebukung. Adi mau, adi mau medih, Cik. Saya terus terang, sudah jadi orang kedekil, seret, mau nomor siapa? Saya kamu. Ménak ngerayu bedik nak. Rayu, rayu. Yang rayu nih. Hai, cowok. Eh, bang gelo, mai, mai. Oke, oke. Mai, munggah, munggah. Hijau. Ya, ya, nyokol. Awak sih, rayu. Oh, rayu. Hai, bencong. Weh. Kok gitu sih? No, no, no. This is no, no. Apa tadi? Hai, Gék. Ya, Yesus. Hai, Tugas. Weh. Adi Tugas dia, dia. Gék, Gék. Gék. Gék, ah, Gék. Hai, Gék. Hai. Udah lama? Udah. Biasa. Ini mau ngerayu aku? Aduh, hilang kita aja ngerayu nih, Bu. Ah, ya, ngerayu jadi. Iya, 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 rayu. Rayu, rayu. Hai, Celeng. Eh, cewek. Sing celeng. Oh, sorry, sap, sap. C, ini kan ingat C. Bahasa saya awak ajak ngigel. Ah. Ah, jangan ulang. Aduh, jijik, campur jijik, campur. Kéné, kéné, apa jadi orang beli jijik, jijik, banyak sih. Aduh, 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 cek, cek, kéné, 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 ini, ini baru. Prajani tua, kan? Prajani biar orang jijik-jijik banyak zut sesek masih, ha? Ayo, sing sesek, sesek, sesek. Apa cak sekarang? Hai cewek, bapakmu dagang bakso ya? Sing. Adi sing kok tahu gitu lah. Tahu, kok tahu ya, ulang, ulang, ulang. Bin mani sibuk. Sing. Melali ke kapal lah. Ujang. Ngelepot ke bungut deh. Bin mani sibuk. Aing. Ajak ke pasirnya. Ujang. Anyut cang iban bo ditu. Kan iban bo. Sing iban bo. Bo. Iban bo, eh. Bo. Iya, di Tabanan orang ibo tuh enci artinya. Oh, enci. Oh. Encinya ladang enci, eh. Kusep di WC apa enci? Gitu sing carane. Encing, ladang encing, encing. Hai cewek. Hai cowok. Kok tahu lah, kok tahu lah. Iya. Bang Payu kan. Iya, iya. Hai cewek. Kok tahu? Konen. Seken gedeg basang cang dadi cang pakelem nas dini nah. Ulang, ulang, ulang. Hai cewek. Hai cowok. Bapakmu dagang bakso ya? Kok tahu? Iya, tadi tabrakan di perempatan. Ada leak, boy, orang bertabrakan anak cang tuh cuma sirep, boy. Dagang bakso. Beli cuplis. Ya. Beli cuplis. Aku mau ngerayu beli cuplis. Kalau ibaratnya kita bertemu di jalan. Di jalan. Ada lampu merah. Ada lampu merah. Merah artinya? Berani. Kok berani? Berhenti, leak. Sorry. Lampu merah kalau kita naik motor itu artinya? Merah, berhenti. Berhenti. Kalau lampu kuning? Hati-hati. Kalau lampu hijau? Jalan. Ayo kita jalan. Hijau. Kremasi. Eh, ke pelaminan gitu lah ya. Ih, oh, bisa gitu. Ngerayu. Oh, sing, sing. Hai cewek. Hai cowok. Tahu nggak perbedaannya kamu sama barang antik? Apa perbedaannya? Kalau barang antik makin lama makin antik. Kalau aku? Kalau kamu makin lama makin mekatik. Ih, adi ngelantang-lantang, adik. Katik apa itu? Hah? Katik apa itu? Katik es krim. Nya es krim. Sayang lah es krimnya. Beli. Saya juga punya es krim lain. Ih, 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 pasti cemburu ya. Nggak dapat jatah ngerayu ya. Ci kan dong aja yo. Cang kan suba mau, cang kan suba mau kena putus nih. Oh, mau kena putus. Untuk apa kita memperjuangkan orang yang tidak tahu artinya sebuah perjuangan? Kéngkén beli, kéngkén. Buat apa orang yang tidak, kéngkén, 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 munyi beli tuh, kéngkén. Kuping ini dijo kalau curang kuping. Sing, kéngkén munyi buat apa orang? Untuk apa kita memperjuangkan orang yang tidak tahu artinya sebuah perjuangan? Kita munyi beli ya. Untuk apa kita berbicara? Emang kalau yang dia tidak suka sama kita? Ya jangan bicara, kamu jangan bicara. Gendeng iki, Bang. Kanggo nek nasi ya. Saya mau ada urusan. Ini kan Bapak Gaé. Oh. Bapak Gaé, Bang, yang rayu coba. Ya, ya, ya. Bler, bler, magaé, bler, magaé, bler. Kan? Cek cara aja rano cang begini. Ayo, Bapak, ya. Jani. Saat pertama kali melihat dirimu, kasih. Asik. Rasa hati ini ingin bersamamu. Aku tak punya uang, aku tak punya harta. Yang kupunya hanyalah hati yang setia, tulus kepadamu. Ini celana leles nih, Bang. Saat pertama kali Bler, bler, bler. Nepukin ragan adi. Asik. Jegég paras adi sakadi dedari. Bibih adi maenci. Ci, ci, ci. Tebelné 5 senti. Di, di, di. Dadi mangku istri. Di, di. Ditu dikremasi. Ci, ci, ci. Rasa, oh, iya, iya, penasaran. Penasarané? Yén suba penasaran. Oh. Yén suba nepukin alat lemut tidak asing asané. Oh. Yén buat ada nepukin lemut model kéné. Terima kasih tiang, Tuan Haji Dudung. Tuan Haji Dudung dados taler munggah ring Sanggar Tawang, taler ring Sanggar Agung. Ngenahang bubur niki sampun lepeng. Ngiris. Ya, ya, ya. Pragina sampun aturin, pragina sampun aturin. Ya, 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 ya. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ibu-ibu, kita makan MBG. Eh, né boleh pragina BPI samula. Apa to, Bang? Kacang. Sing kéto carané, kéné wé, kéné wé. Wé. Ayo, mati, mati, mati. Mati, mati. Eh, cang, cang, cang. Cang, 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 eh. Normal kan? Mati nih, mati nih. Cang, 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 cang. Tuh, mengkiri amor aja. Oh, iya, gitu, tuh, jangan pang jelasin menunjukkan sesuatu tuh. Wah, makanya Frida belum-belum aja, eh. Ini enak. Cina cakep belum, nah, tuh. Sing, ada sing istilah gitu. Ding, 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 ding. Ayo, ayo, nyanyi, nyanyi. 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 Lagu. Begini, begini, begini. Gini. Nah. Apa? Apa sih bisa begini? Ada kira doi. Eh, cai, cai, cai ngomong sama aja nama lagu. Oh, ini B2 kan. Sama, sama. Sama. Oh, sama, sama lagu. Sama, sama. Muncul-muncul aja. Lagu-lagu ini viral-viral tuh. Ini viral-viral. Viral-viral, viral. Lelaki buaya buset darah. Ah, mau bading. Ding. Eh, lagu metal. Sekali lagi, lelaki buaya buset darat. Eh, lelaki, lelaki buaya darat buset. Bading tuh. Bading. Nih, lu dong, bading. Ji, ji. Bading, bading. Ada kene deh. Yalang, yalang. Layang, layang, layang. Layang, layang. Layang, layang. Mana yang lembuk? Ku raut dan ku timang. Ada. Dengan benang. Jadi, layang-layang. Nah, nah, Ci, Ci, begini. Bareng, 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 Ci, bareng, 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 bareng. Eh, main, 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 bareng, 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 bareng. Nang tonang, sirang tonang, sirang. Ayo, tapi monyet, ya. Nang, sirang tonang. Adi sing jalan aja. Ding, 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 ding. Eh, yang beli nih. No. Gede, gede. Pinang ngilu sing jada anak menilakar demen ken banci. Ah, ya kan, ya. Oh, ilo. Ingetang ragan ilo hemuani men kudiang jani ilo pedidi. Kudiang yang pedidi beli. Kemuja ilo ke Prajapati. Menjalan adeng-adeng ilo nyujur sunia loka. Mana orang ke Prajapati? Eh. Nak kemudian cang boleh ke Prajapati. Oh, ya. Mengkemit itu. Oh, oh, mengkemit. Bapak beli nunas kajang. Ih, boleh sing deh. Sing, sing deh. Aja ke grianya. Ah, ke grianya. Nunas kajangnya. Apa kajang tu demen cang tu kajang? Nah, apa kajang? Nah, alih kajang. Sing. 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 Sekan. Sekan. Kajang sing. Sing nah. Sing lah. Sing. Nyi, nyi nawang kajang. Nawang. Apa? Kajang. Di kajang permasalahan. Ini kajang nawang sing akan kemudian kali. Hah? Kane apa urusan cang kajang? Urusan kajang cang bahasanya. Ada. Kiki sing lah, kiki ngomong kajang. Oh. Be, be. Oh, ini. Nah. Ada beli gumine panas gati. Asik. Sing lemahne patenge masih ongkep. Yen masapa lapa sebelum melapa. Yen melalung jajahe rebut buyung. Apa buin lagune gala-gala? Ya pamilih bidahayai bara. Suba tawang lagune gala-gala. Gala-gala. Lu macelana, macelana bawah-bawah. Bawah-bawah. Lagu jani tenasne bongla-bongla. Kengken de beli. Lah celana isine katun salah. Klotok-klotok. Nah. Sakta bareng cai beli. Yang pingin pang sing ngecohang. Yén tiang dadi bunga cempaka ané mi. Ayo, ayo, ayo. Engkén, engkén, engkén. Awo, awo, awo. Dadi punya apa? Yén tiang dadi bunga cempaka ané mi. Awo. Jalita, Jalita. Punya cempaka? Yes, of course. Sing cocok. Menapa? Palem botol. Cang, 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 cang. Yén tiang dadi palem botol ané gedé. Sing cempaka naé. Boleh ke palem botol, bé cempaka. Oh, cempaka. Yén tiang dadi punya cempaka ané mi. Kidemen matoé. Pang sing not kobané. Makeber nyelepek di yang ati. Jorok ciné. Apa orang jisan? Makeber nyelepek di bangkiang adi. Nyelekap. Makeber nyelekap di bangkiang adi itu. Oh, nah. Engkén. Engkén. Ning tadi. Duaning sampun ngawit, Ida nak lingsir. Bang, ya, aku kan itak kan itu. Nya Tuan Haji wénten. Nya, nya nija, Ida ya. Iya, kéngkén, kéngkén ini. Makeber nyelekap di bangkiang adi. Kéngkén. Kapet, kapet, kapet. Jawa, Cina. Ogar, ogar. Yén tiang dadi sinda sandrenging panggalan. Tiang ini sampai stroke. Beli kada di tukang kompane. Engkén. Engkén, engkén, dong, inang ini kan ngoyong bes joh. Woi. Oh, olahraga. Eh, keng, keng, main keng. Keng, keng. Keng. Adi keng tadi ya. Mas strong keng, keng, keng. Saya uring jero mangku. Beli kada di tukang kompane. Engkén tuh tukang kompane beli. Jani, beh. Sabar ya. Ih. Cara di nak le bahasa pasrah. Jongkokin, jongkokin kecilan persepletus. Saya. Ada mula usak gini. Yén tiang dadi ibunya beringin ané gedé. Punya apa? Punya apa? Punya beringin ané gedé. Beli kal dadi celuluk né. Oh. Wele, wele, wele. Wele, wele, wele. Iki. Maka cok. Yap. Ken. Mau balik celuluk, eh. Ken, ken. Celuluk tidak suka bencong. Sing, cek, cek, cek. Plak, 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 plak. Kéné nah carané celuluk. Ken. Seret, seplak, plak, plak, ke samping, kilat. Ah, kata. Yén tiang dadi ibunya biu ané gadang. Beli kada di cicing ngene. Eh, sing cocok. Cicing, cicing. Oh, nah, nah, nah. Ada apa, San? Ada apa? Punya biu. Punya biu ané gadang. Cicing. Engkén. Ci mula jelema cicing. Berarti nah, ini cicing nah orang. Beli kada di kuluk ene. Engkén dong, engkén dong. Kuluk ene. Engkén, engkén dong. Majalan adéng-adéng uli duri. Saya crit, crit, crit. Cocok. Jalita, aku pasrah aja. Hei, awang, Jin. Tidak ada cewek bencong pun jadi, men. Mantap, coy. Eh, Singapura niki, nggih, Singapura. Nggih, Singapura niki wénten jero mangku. Wénten jero mangku. Enggak lah, nah. Ibu tunas jebos tulung, Ibu. Tunas prasida jebos, nggih, Bu, nggih, pergi lengah-lengah gitu. Tuh, prasida, oké, jadi cekal dah, cang prasida, eh. Ayo, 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 ayo. Jangan, jangan, bencong, bencong. Pang telu deh, cang igal, cang lemo-lemo kéné. Bongol cang lantas, eh. Ayo, ayo, ayo. Yo stres. Yo stres. Né malon ke Pelebon, yo sing bareng. Sing bareng. Mitrané dini ngigal. Jani mitran sing ada, yo teka, yo stres jani. Oh, oh, oke. Yén ngajak cang sing ada istilah mitra. Oh, men, ya apa? Perselingkuhan. Eh, selingkuh dulu. Stres lah yo. Mai, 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 Pak, Pak, Pak. Ah. Mai. Sing nyak mulih ke Mamal mau. Atah yang mulih nak ke Mamal nak. Hah? Atah mulih ke Mamal. Atah. Iya. Atah. Aku kan sendiri tadi OTW sini. Hah? Aku kan sendiri OTW di sini. GWS. Apa GWS? Sini kayak tahu. CGT. Apa? CGT. GWS. CGT. Ah, CGT sing nyak cang. Apa? Cang kan tuyo. Ci. Tuyo, Ci. Yi. Berbicara yang jelas. Oh, jelas. Oke. Artikulasi yang jelas min lima ya. Hah? Hah? Artikulasi yang jelas min lima ya. Nyén jak lucu hari ini. Kéngkén? Kayaknya kalau alih bin. Ijo. Ijo. Ijo jadi lah kayak bin kalau yang lain. Asal ada, asal ada nak mayatnya. Hah? Malah nuju ang penyon aja. Enggak. Aji, Pak, Pak, alih bondes nih. Ayo ngalih tapi sing gus ke tiang. Langsung sautin. Iya. Makasih, Pak. Apa, apa? Makasih, Pak. Aduh. Benar-benar ya ada aja acara di Griya Jambi dong ngalih bondes segini. Iya, tidak nih. Ci sing nawang. Tugasné cang buang ini mak. Ampura ya, Bu, nih. Ampura, Bu, nih, dia cerita, dia nggak curhat, Bu. Oh, curhat. Curhat, Bu. Ini dia curhat, nih. Oh, 1 tahun dia tunang aja, iya, pakai walau sing nganten-nganten yang, Bu. Sing nggak juang aja, iya. Cang sing nyak nyuangi. Karena kéngkén. Mati bermasalah. Mati, mati, mati tuh kéngkén. Jadi kan nak memukul nih. Memukul. Sun memukul kan nganyut. Benar. Ngirak nganyut. Benar. Nyegara gunung. Ah. Sudah. Ngelingiang. Benar. Ragante. Oh. Ibunte. Ibunte. Bapante. Bapante. Oh, benar. Mencang itu masalahnya. Yo juang. Hah? Bencong te jejang. Halo. Bapante, ibunte, ragante. Té, misi kanopi. Apa? Bencong te. Oh, benar. Cuma yo orang telu misi kamar mandi dalam. Maksudnya? Bencong te. Jelas. Tugasnya mau jumah cang ada lah gitu. Inggih. Nah, bencong mati. Oh, mati. Begitu kan meluasan ini kebalean. Heeh. Di Kelang Anyar nih. Kéngkén meluas nih. Wah, Ratu Pakulun Paduka Betara Betara Sini Meni Ratu niang. Oh, nyangan yang sabat yang nyen kaden tuh. Mau ngelang ngidem Betara nih. Oh. Kiat nih. Oh, kiat, Rama. Ané luh tedun. Oh, né luh kéngkén. Oh, mau tangis, ah. Tangis. Cucu dija. Ah, oh, gitu. Iya, né luh. Né luh. Ané wani kan ya? Wani. Biyen meluasan lenjo. Kéngkén. Mantra balian. Om Ratu Pakulun Paduka Betara. Biyen atu niang sama. Oh. Wadih niang nah kan. Om Ratu Pakulun. Wah. Yén moni kan? Sing ngaba makel. Ah, pokokan makel. Gas. Bang, jani di bencong tuh kéngkén tuh. Bencong tuh, Bu. Kéngkén. Balian metato. Metato. Wih, merajah awak. Gedé gagas. Gedé gagas. Wah, bok kemrang. Om Ratu Pakulun Paduka Betara Betara Sini Meni Riki Sang Sapa Sudah Ngadeg. Wah. Bencong tuh, dedung. Engkén, Mas. Aduh, balian kekal. Kekal. Aduh, siapa yang memanggil Eka ya? Oke. Iya, kan gitu. Aduh, cepet itu ngelut, ngelut, ngelut. Pasti beli saya ngalih bencong di Bung Tomo. Saya nyim sama cangnya. Eh, jangan habis tensi kita, nah. Melah-melah aja, nih. Oke lah, nih. Dari bencong, legu kena. Kemarin legu, panak semut kan gitu. Oh, gedé, itu pengen legu. Panak semut gedé, gedé legu. Nih kan ramat pipa palalo nih. Oh, gedé. Panak semut songnya pun tidak kelihatan, saya dir-dir. Cing, cing. Apa dir-dir sebenarnya? Hah? Apa dir-dir sebenarnya? Dir, sing dir-dir. Sing. Boh, sing, Mang. Sing. Tak selalu turu di pohon apa? Hah? Coba dir-dir. Jadi sing nak kéto, jani kéné carané. Iki. Pang sing bes makelo. Ah, bener. Oh, yén kelo kan demen ya makelo. Mani, mani. Makané jani iragané kan nak mayatnya. Oh, iya. Yatnya memukur. Memukur. Di subahan raga suud ngabén. Hah? Ada lantasan misi yatnya memukur, salah setonen yatnya memukur, memukur ada madan menak don bingin. Oh, kenapa nak menak don bingin? Kenapa? Ya, karena ini simbol. Simbolnya? Don bingin itu merupakan sebuah simbol ya, sebuah raga mayatnya. Apa pun ada madan telu, madan keteang mayatnya. Telu. Ada madan memukur. Memukur. Ada madan melidio. Melidio. Ada madan ngeluar. Ngeluar. Oh. Oh, ngeluar paling tegah. Ngeluar paling tegah, né memukur. Oke. Nginutin yang madan siku sepat. Siku sepat. Makané né raga mayatnya nganggo kemampuan. Oh. Yén sing raga ngidang, amungkin ja raga ngidang, amonto raga mayadnya, makan ada yadnya nista madyaning utama. Oke. Oh, ci apa sih nawang ci bungut cang bebalih ci? Nggih. Ci ngomong, cang ngomong. Yén cang pelih. Makanya kéto yén suba jani raga mayadnya, lah jani kanggoang teked dini malu. Ke dini malu, ben manik. Ben binyet kal jam 2 nak kal ke segara. Segara. Benar. Nu liu édan yadnya. Nu ada édan yadnya kal ke segara, budak ke segara langsung ke tanah lot. Benar. Refreshing gitu. Wih, serius, ngalih don fresh. Oh, ke tanah lot, ke tanah lot langsung nyegara gunung. Nyegara gunung. Pang gumanti dados Déwa Hyang linggih ring merajan. Merajan. Oh, ditu lah sana gue sungkemin ajak makejang. Gitu, gitu. Iraga dadi perti sentana sing dadi raga sedih. Dadi sing dadi sedih. Nak mula amonto ya nyalanang karma di gumi makan manut kén kama wasana. Kama wasana. Oh, kéngkén sesanan iraga dipidan dugas murip dadi manusa. Jani raga ngidang kén anu upacara kéné. Ngidang lah jani raga malinggih di merajan, pang gumanti damuh perti sentana sareng sami setata ngamanggihin keselamatan karahayuan subane raga mayadnya. Benar. Benar saja, Bli. Jani lan jani raga. Nah, iya, makikin jani. Ci dija tugasé, nyi dija tugasé. Benar, Bli. Bang. Perantanan, perantanan. Perantanan. Ci. Ajak cang nyujung tetaring penyor. Taring penyor. Né jani jalan dabdabang. Nah. Oke, Ratu Ida Dané semeton titiang sinareng sami angga griya. Wantah amunika prasida titiang aturang ayah maka tuna kirang langkung. Nunas agung pangampura menawi wénten sané tamanut ring sajeroning pikayun Ratu Ida semeton sareng sami. Titiang Dumblir. Titiang Menyil. Titiang Cuplis. Titiang Kelita. Titiang Geira. Titiang ada Prama Santi. Om Santi, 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 Om. Suksma. Cek, cek. Cek, satu. Ring semeton taler wargi sinareng sami, mangda saga uningin inggihan kendaraan malih bos sané saking griya nika wénten Elf kapasitas 16, nika wénten kalih, bis mini kapasitas 17 wénten tiga, bis medium kapasitas 30 wénten siki. Malih bos, tiang nunas malih bos munggah dumun nika, majeng ring semeton taler ring wargi, risampun penuh wau mobil pribadi sané mamargi. Nika dipenuhi dumun, malih bos, yén sampun penuh wau mobil pribadi. Nglantur inggihan nomor kendaraan, malih bos durus sambil ring panitia sané magenah ring griya, nika panitia duéné sané makta nomor magenah ring Saren Delod nggih. Sisi dauh nika wénten posko. Nika genah jagi ngambil nomor malih bos. Malih bos sampun kénten bis sareng Elf nika sampun wénten ring jaba. Tiang nunas majeng ring panitia. Mangda daging nomor 1 nika ring kendaraan sané makta bukur. Sampun wénten Elf kalih, sampun wénten bis mini tiga, lantur bis sané medium, sampun wénten gong nganggén truk engkel, nah setelah nika wau mobil pribadi. Nika mangda nganutin malih bos nomor nika. Malih bos majeng ring transportasi, ring tim transportasi, malih bos ring sampun kénten inggihan kendaraan nika sampun ring ajeng griya, tiang nunas mangda daging nomor nggih. Majeng ring wargi sané makta mobil, durus ngambil nomor malih bos ring taler ring semeton angga griya, semeton titiang sané makta mobil, durus ngambil nomor ring griya, ring posko, ring sisi kauh Saren Penangkilan nika nggih, ring sisi kelod nika. Mangda prasida malih bos ngranjing ritatkala ring Tanah Lot, utamanyane nika taler ring Batukaru nggih. Mangda sauningin ring panitia ring Tanah Lot sareng ring Batukaru. Aturane titiang majeng ring ketua seksi, durus ngambil AT ring belakang nggih, ring griya sisi kangin. Malih bos mangda becik komunikasi. Titiang nunas majeng ring semeton rawan, tolong dibantu malih bos ring ketua seksi sane makta AT, inggihan berubah saking RPU ke Direp. Malih bos mangda kauningin olih ketua seksi. Tolong dibantu jebos malih bos. Bis betul bis. Ini nomor, Pak, ya. Nomor 11 pun, Pak, ya. Nomor 11. Ini nih. Ini langsung plasterin ya. Hah? Di kéné, itu ada anak i mana? Suarjo aja nih. Suarjo. Pak Dimas. Atur keling titiang majeng ring seksi transportasi sané makta mobil paduén griya. Durus dagingin dumun nomor nggih. Seksi transportasi sané ngamungin mobil griya, paduén griya, durus dagingin dumun nomor. Sané sampun makta kunci nggih, sané sampun ngamung-ngamungin nika. Taler ring kendaraan pickup sané makta upakara, daging taler nomor. Ngebus kan Riki masih dagingnya. Oh, ini empuk. Ini apa banten lah, langkos. Niki banten, ini banten kan. Gelap dari satu. Oh, si banten tiang apa banten niki? Ah, apa perkara? Cuma Anies Watyo. Oh. Yo, Bang, atur nih nomor uling ring pertama kan yo lebih tahu. Heeh. Uling nomor 1 apa? Banten satu, Bang. Ayo, naik kok. Bayan deh, Pak. Ya, untuk Pak, kéné pangiring-iringan, apa banten kan semalu? Apa kan semalu? Apa kan semalu? Banten. Oh, nih. Jalan. Jani itu sih jalan banten. Jani kalau dari jalan banten. Nih, nomor mana masih jangin? Pun lah, nih. Nanti apa? Ya, lu nih jangin. Nomor 1, ah. Keluar mau baris nih. Langsung yuk, Bang, masing-masing tau. Oh. Oh, toko, iya. Langsung tempel di luar. Nah, punya belum isi nih, nih, anak. Oh, iya. Yang plasternya Pak Yoga ada. Oh, no, wayang dong, apa plaster? Untuk banten, bis gitu, tuh. Iya, gunting satu, Bu. Ini, Bu, Bang, susah, ya. Hah? Wek kan emas. Sing maksud kewan. Kene yo, Pak. Tusuk tuh, iya, lidi. Tusuk jak wek, Nas. Payang, payang. Ya, payang ujang. Nek yo angon. Mana pernah sana? Tunas titiang ring semeton, duaning singgih Ratu Pedanda sampun puput mujahin minakadi pembersihan inggih punika bebiakala prayascita, durus margiang ring surya riin, nglantur raris munggah ring payadnyan, ring sangga nglantur ring puspalingga taler ring ayaban rahina kadi mangkin inggih punika wénten minakadi bubur, wénten taler pangambeyan ayaban nika nggih. Rauhan taler raris ring damar kurung sapunika. Kan pilih, nah, pilih gitu, tuh. Oh, iya, Pak. Si maksudnya itu bejang gitu kan, dengan masing-masing kok di ini, apa, ini kali di lighting. Atur keling titiang majeng ring wargi sané polih amongan makta upakara ka Yegangga. Titiang nunas niki ngambil daksina linggih nggih, utawi pinyeneng niki. Riki ring balé pamiosan, ring piadnyan. ring jaba tengah. Majeng ring wargi sané polih amongan makta inggian upakara ring Yéh Gangga. Mriki jebos king ngambil panyeneng ring balé pamiosan. Mangda kuningin malih baos majeng ring semeton, taler ring wargi, utamanya ning sané polih amongan, inggian Ratu Pranda sané muput ring Segara Yéh Gangga, Ida Ratu Pranda Istri Griya Tengah Dangin Carik. Ida Pranda Istri. Nika mangda kuning, saha kuning majeng ring semeton taler ring wargi. Utamanya ning sané polih amongan jagi mendak malih jebos. Sané polih amongan inggian paélén majeng ring wargi, mangda kuning sareng sami, wargi Sekartaji, wargi Wanasari Tengah, wargi Priukti, wargi Sesandan. Taler pamekasné wargi ring Wanasari Belodan sané polih amongan ring Serati, taler ring seksi, ring panitia sinareng sami. Tunas titiang ring seksi upakara makarya pasapan siki nggih. Ngenan ring ajeng balai PR-nya. Nglantur titiang matur. Inggian Ida Ratu Pranda, Ida Nak Lingsir sané muput ring Tanah Lot, Ida Ratu Pranda Griya Sara Sidi. Sampun kénten, inggian Ida Pranda sané jagi muput ring Batukaru, Ida Ratu Pranda griya tengah Dangin Carik, Ida Ratu Pranda lanang griya tengah Dangin Carik. Sané muput ring Batukaru. Nah, nika mangda sakuning majeng ring semeton, taler ring para sisia wargi sané polih amongan. Nglantur titiang matur majeng ring serati, serati griya sané polih amongan ring Segara Yeh Gangga. Titiang nunas mangda koordinasi dumun, mriki dumun. Koordinasi majeng ring wargi sané polih amongan ring Yeh Gangga. Mangda koordinasi dumun. Malih bos sané nyarengin rika malih bos ring Pailén, wargi Sekartaji, Warnasari Tengah, Priyukti lan Sesandang. Nah, nika mangda serati griya, mangda koordinasi malih bos. Ring Sangé dumun nggih, Mang. Maaf mengganggu nih, Pak Angga. Pak Angga masih di rumah? Nggih, malih jebos kénten niki, sementara sesuai dengan bantuannya untuk, nggih. Sareng ring mobil Bokaro jalan. Nggih. Nggih. Ayo nomor ah? Ih, kéné apa ngapa Wayan Suarja? Banyak menurut banyak itu nomor satu. Oh, Wayan Suarja apa ngapa tau? Ah, Guang ah? Nah, durina sing Guang ah. Nah, cangin ke nomor mah. Kena Guang. Ini nomor punya ini motor apa orang tau? Dana, apa malu ya santo? Oh, no, Suarja apa ngapa? Oh. Apa aja ya? Coba tagih ya, sedang masang-masang. Oh, jadi ini? Di jalan, oh. Nah, yang kuangannya orangnya, nggak. Ini, atau apa ke melu? Nah, itu bisa nanya, oh, ini kena yang kata putih, putih, putih. Ya, tahu apa nih, oh, tahu putih kosing. Bawa aku, oh, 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 mula gitu. Punya pun, nah. Bawa. Ada orang kuangan nih, kena itu, apa namanya, yang motornya, orang ini ngadi nih. Tunas titiang ring semeton sinareng sami durus nglungsur pabiak kala prayascita nika ring jaba sisi. Pangan. Nggih, durus ayaban ring surya. Nggih, saur surya napi wénten nika? Gelar sanga nggih durus ayaban nika nah. Cakur raris. Nggih, mriki mangkin ring Balai Panyatnyan. Nggih, saking riki manten pisan ngayaban nggih. Ayaban pangambéan bubur nika ayaban ring Puspalingga, taler kayun ngayaban ring sanggé, taler kayun ring jotan wau, wénten ring Sanggar Tawang, wénten ring Peselang, saking riki manten ngayab. Nggih, terus Ratu Pranda. Nggih, sampun. Tabuh mangkin dubiang nggih. Tunas titiang ring pangayah, semanané ngenjit dupa nggih. Anggén panglingsir semeton ngaturang sembah bakti, taler jangkepin piranti ngaturang sembah bakti sekar kuangen. Tunas titiang mangda siki-siki mangda dupa duaning madaging berlina malih jebos. Sampun siaga sareng sami, sampun. Yéning sampun sayaga durus becikan linggih dengan kayun raris sukup tangan ping tiga silang ring dada pinaka niasa jagi pacang ngaturang sembah bakti. Lantur raris bakti kapertama antuk sembah puyung sulengan kayun ring linggih Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Inggih durus kawitin munggah. Inggih tedun, bakti kaping kalih mapiranti antuk sekar putih, pangarcana bakti ring linggih Ida Betara Surya Raditya, durus kawitin munggah. Inggih tedun, lanturan bakti kaping tiga mapiranti antuk kuangen, ayat bakti ring linggih Ida Betara Arda Nareswari. Durus munggah. Inggih tedun. Lanturan malih mapiranti antuk kuangen, ayat bakti sulengan kayun mangkin ring puspalingga sane malingga stana ring bukur. Inggih durus kawitin munggah. Inggih tedun. Lanturan malih pamuspan malih mapiranti antuk kuangen, sekar dados, sane matetujon wantah maktian darma pangulih. Durus munggah. Inggih tedun. Malih lanturan pamuspan mapiranti antuk kuangen sekar dados nunas wara nugraha ring Ida Betara sami. Inggih durus munggah. Inggih ayaban kepik sekar kidik sumpangan ring rambut utawi ring karna pinaka cihna wara nugraha ring ida betara sami. Kaping untat munggah semah puyung bakti ring Sang Hyang Acintya. Durus munggah. Inggih, tedun. Mangkin sareng sami amusi karana ngagem dupa ring dada. Tunas titiang sané ten ngaturang sembah bakti, tunas titiang sané ten ngaturang sembah bakti, meneng jebos. Duaning sembah pralina mangkin nggih. Malih pisan, tunas titiang sisia wargi sinareng sami sané nénten ngaturang sembah bakti ngiring sarengin amusi karana ring dada. Ngrastitiang minakadi Déwa Hyang mangda sida margi becik-becik. Baji Surya, tunas titiang mangda munggah ring bukur, taler tunas titiang ring semeton sinareng sami, menawita wénten kirang luput singsal ring pamargi ri sajeroning nitenin karya agung mamukur puniki, mangkin galah katur nunas agung pangampura, taler jangkepin ri sajeroning pangrastiti, gumanti raris sida nyujur genah sunya loka bilih-bilih sida amor ring acintya. Tunas titiang sareng sami amusti karana ngrastitiang Surya Dwi sareng sami. Inggih, durus, durus Ratu. Sampun Hyang Badana pejah masatiang atma. Sadya kuranti pinaka marganing pralina. Nistresna daya kinita daya kapanggih. Suang lampah makira bawa cakra. Pangening marga wilu ikang awaniya mewah. Irika ring watu galagé wong keresres. Wang-wang Sang Guru Pitara sagraning ketemuan. Inggih, ayaban asep nika durus pupulan raris. Nika kakiang dados panglingsir durus Aji Surya dados nika margiang tirta picayang ring semeton sareng sami. Mamuit Narendra. Tamaja ring tapawana. Manganjali ria geraning Indra Parwata. Tan wis merti sangkanikang ayun teka. Swabawa sang sadnya. Atur pakéling titiang majeng ring pangiring Ratu Pranda, riantukan Ida jagi mawali, titiang nunas mangda siaga riki ring genah payadnyan, Pak Yoga, Pak Depi, Dewas, Dédé. Nika titiang nunas mangda ngrauhin ring jaba tengah nggih. Polih amongan ngiring Ida Ratu Pranda, Ida jagi mantuk mawali ring Griya Ageng Pesaji, Pak Yoga, Pak Depi, Dewas, Dédé. Titiang nunas mangda ngrauhin ring balé payadnyan ring jaba tengah. Majeng ring Pak Etik. Pak Etik mriki demen jebos ring balé payadnyan. Nikain sareng Ratu Aji Surya. Polih tugas. Tunas titiang ring seksi upakara. Nggih, tenaga lanang, semarane siagayang meja nika nggih. Meja anggen ngeseng minakadi puspalingga. Taler tunas titiang majeng ring Ratu Aji Surya mangda nedunang mangkin puspalingga nika nggih. Cek. Atur keling titiang majeng ring semeton angga griya, taler ring para wargi, sisia, braya, sane makta kendaraan utawi mobil, dik, sane makta mobil 1945 AB, DK 1945 AB. Iki mobil sane ring ajeng griya nggih, tolong digeser jebos, gingsiran jebos. Diantukan jagi niki mangda becik inggihan iring-iringan kendaraan sane polih amongan. Sakadi genah bukur, Elf, bis, bis mini, bis medium. Nah, nika titiang nunas mangda gingsiran. Nglantur DK 80 8050. Taler DK 1588. Lantur taler DK 1792. Taler DK 1963. Lantur DK 1455. Lantur DK 1635. Lantur DK 8077. Nah, nika titiang nunas majeng ring semeton, angga griya, wargi, sisia, braya sane madue mobil punika titiang nunas mangda kagingsiran jebos. Riantukan mangda becik urutan iring-iringan niki sane polih amongan, kenten nggih. Mawanan titiang malih, wacén titiang. Mobil dengan DK 1945 AC. Mobil DK 8050 FA. Mobil DK 151588 DH. Mobil DK 1792 GL. Mobil DK 19, ampura. Oh, nggih. 1963 AR. Mobil DK 1455. Selang demen jebos to, Ji. Nggih, terus. Mangda digelis niki. Duaning genah niki ngeseng niki nggih kidik ngenten, taler niki sami kering-kering niki raab ambengan. Nah, nika dadosné geseng nika ring merajan alit. Nggih, meja bakta mrika ring pangayah, nglantur raris tunas titiang ring Aji Surya nedunang minakadi puspa lingga. Nggih, semetoné pundut nika nggih bakta ring pamrajan alit. Nggih, lanturang to, Ji. Nggih, suksma. Mobil DK 1455 A. Mobil DK 1635 GP. Mobil DK 8077 UF. Nika titiang nunas mangda kagingsiran. Tenaga lanang, sisia wargi, tunas titiang, mangda digelis niki ngeseng nggih. Kompor gas sané alit bakta mriki ring mrajan alit nggih ngeseng taler meja. Tunas titiang mangda siagayang nika duaning Ngeseng niki petang diri. Nggih, limang diri niki Ngeseng. Terus siapin méja dumun. Durus munggah to Surya. Durus semeton Punut nika. Punut Puspalinggih nika bakta ring Merajan Alit. Nggih, raris puspusin rika ring Pamerajan Alit. Semeton, Tugus sareng Tugék ring dija niki. Mriki, mriki Punut niki Puspalinggih. Nglantur titiang matur majeng ring panglingsir, panglingsir griya, Ratu Kakiang Ratu Niang, taler semeton titiang, angga griya, raka rai sinareng sami sané nénten polih amongan. Titiang nunas mangda masandekan dumun, jagi katuran boga samatra. Malih bos, sadéréng jagi nglantur ka Segara Ia Gangga, mangda sareng sami dumun katuran boga samatra. Taler majeng ring para wargi, sisia, braya sinareng sami. Titiang nunas mangda nglantur nyujur genah perantenan ring sisi kangin, jagi nglungsur boga samatra. Mangda sami dumun kénten katuran boga samatra, nglungsur boga samatra, wau kamargiang inggihan ka segara kénten nggih. Riantukan nglantur malih bos. Wusan ring Segara Ia Gangga, mamargi nglantur ka Tanah Lot. Wusan Tanah Lot nglantur ka Batukaru. Santukan sapunika, titiang nunas mangda sareng sami dumun katuran boga samatra wau kamargiang paélén punika. Suksma. Ateri teduh nirang parama satya. Ri Sang Hyang Pui. Ndatana gesang mananing mula. Malih bos, mobil Rush paduén griya. Nika sané jagi munggah, panglingsir Ratu Aji riki, taler panglingsir ring Griya Sangging, sareng panglingsir. Nika khusus nggih, mobil Rush dué riki. Sampun kénten, semeton titiang riki angga griya. Titiang nunas malih bos munggah mangda nénten mencar. Nika titiang nunas mangda munggah ring Elf. Mobil Elf nika semeton titiang, raka rai. Nika munggah ring mobil Elf. Taler alit-alit satu Elf nika. Malih bos riantukan mangda nénten mencar, riantukan Puspa Lingga turun ring segara, Nglanta prasida jagi nyanggra utawi mundut malih bos. Banten mencar malih bos. Malih bos, majeng ring para wargi sané ngiringang ka segara. Durus dumun munggah ring Elep wénten kekalih. Bis mini kapasitas 17, nika wénten tiga. Bis medium nika kapasitas 30. Nika dumun penuhi nggih. Yén sampun penuh wau ring mobil pribadi munggah. Pegat ini deh. Aku kata pedik nak lawan review. Bu sepi. Terus ini ya, rame ini biasa buat kena di sini, padahal dia cara robot ya. Oh, sepi ini jadi. Ih, makan makaco ngerepe bener. Kaco jarak dekat. Aduh. Sekar Dadi putus diri, nggih, ngerahin mriki ke balai peyaknya. Sareng kuda, Pak Ji? Nggih, 10 diri niki, 10 orang, durus ngerahin mriki ring peyaknya. Nedunan Balai Bukur. Tenaga lanang, boya istri, nggih. Istri-istri ten nyidang munggah niki. Lanang niki nedunan Balai Bukur niki, ring peyaknya. Alat napi alat itu dari sini, berkaji perlu. Pagluk. Pak Siro berpesan lagi. Pak Pagluk durus mriki ring balai peyaknya. Nedunan bukur niki kemudian punapi teknisnya. Jam 6 ramé. Wali titiang matur majeng ring semeton sinareng sami. Taler ring para wargi, sisia, raya. Titiang nunas mangda sareng sami dumun nglungsur boga samatra sedereng paelen ke segara kamargian. Malih titiang matur majeng ring semeton angga griya sinareng sami. Para wargi, sisia, braya sinareng sami. Titiang nunas mangda nyujur genah pawantenan ring sisi kangin, lungsur boga samatra. Sedereng paelen pamargi ke segara yaganda kamargian. Malih titiang matur majeng ring wargi sane polih amongan nyetir mobil ras paduen griya. Titiang nunas mobil ras mangda niki standby dumun nggih. Sane polih amongan transportasi sane makta mobil ras paduen griya mangda siaga. Diaturang malih bos nika munggah Ratu Aji Panglingsir griya sareng Ratu Biang nika khusus satu mobil nggih. Semeton angga griya taler ring alit-alit malih bos munggah ring mobil elep. Nika mangda nenten mencar. Pak Agus, Pak Agus Alu, Pak Agus mobil, kenten napi mangda maju dumun, pupur sampun medal. Yang coklat, abu-abu to, oh, galak to. Titiang nunas malih mriki ke griya sareng kalih nggih, ngambil ke kenjer sareng damar puru. Oh, pisan kena nika ring elok. Titiang nunas wargi sané ten polih amongan nggih, ring sané malinggih ring konsumsi sareng kalih lanang. Wargi lanang sané meneng ring belakang, sané ten polih amongan. Titiang nunas mangda ngrauhin ring piatnyan, ngwantu niki. Sareng kalih. Koordinasi jebos sareng Pak Yoga. Pak Yoga, Pak Edik. Koordinasi sareng Pak Edik. Wargi lanang. Sareng kalih sané meneng ring belakang nggih. Sané ten polih amongan, titiang nunas digelis ngrauhin ring piatnyan. Koordinasi sareng Pak Edik. Cuman kéné to kabel né, Bang. Kéné né main-main kabel selam to. Kalau kan dari member itu minta foto ibu di TV. 10 R. 10.000 sih kan rumah. 20.000 kalau ada 20.000 lah. Satu member, bilang, 7.000.